El batalha ben na Boston na sin la y argen funsionaria sai di balkon pa tras bai ba kontra ku el fla li nu ten dinunsia es rivolta Esta foi abo un evento. bes un bes pur izemplu nu ta poba kartas tudu loja tudu suburdu povus gosi kre kuza di kualidadi e panki ku ku pregu ki sta la sin la e un show 2 MC e un show na rua bo pur izemplu gosi di omi tra un 10 mil dola kunpra un direitu di un CD N ta pô bo ku yuka, pô yuka sempri di un trabadjanti. Bu faze un festa nun spasu moda kela. Mutu bo tardi, mutu bo tardi minis na kaza, seja benvindu a Black on White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina i tanbe motiva. Família ki sta fora di Merka, Kabu Verdi, Europa, tudu Purtugal, Fransa e jeral, nu tene un nu tene un veteranu na promotor na Promoter ki é dura na asuntu, el ta faze evento long time ago, nen ka sabia, evento, evento ta fazedu, alves bu ta bai, bu ta bai kel evento ma bu ka sabe ken ki organiza. Ami dipôs ki N kumesa ta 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 sai na kes mundu li, N ben da konta ma ten monti promotor di evento, fei, tudu kes la é promotor di evento, nen ka ta sabe. Bela, seja benvindu a nos podcast, obrigadu pa aseita konviti pa sta li, dja nu dura ta marka, dismarka, marka, dismarka. Puxa, puxa, puxa mic más pertu boka. Ya, sa fixe si. Ya, i obrigadu mi ki ta fla, i prazer sta li ku nhos li sin li, ben troka uns ideia ku nhos li sin li, i muitu obrigadu pa nhos konviti, i Ya, sta ya, li ku ya. nhos li ta bati un dos papu li sin li, troka alguns ideia, ne? Kel kriolu I ratxadu. obrigadu nhos tudu, pa bo ki sta na kasa ta siginu li sin li, i nhos ba ta, nhos konpartilha ku otus amigus, amigas, pa tudu algen entra pa nu ben troka alguns ideias, i fala bo tanbe ki kre faze alguns pergunta tanbe ki sta na kasa, pode faze na boa, ka ten problema, ok? Ka ten. Basta so ki ten ku ruspetu ki tudu, you know, kel-la ki é inpurtanti pa tudu. Exatamente, i tanbe nu ten ki ta dexa família ki sta ta ba odja-l na YouTube pa subskreve na nos YouTube channel. N ta fla-l poku, N ta N ten ki ta ripiti-l más txeu. Nhos subskreve na nos YouTube channel. Black and White sta ta ben ku monti otus tipu prugrama. Nu ta ben ku pesoas asi tanbe pa nu diáloga, má nu sen faze otus tipu prugrama. Nhos subskreve pa nu kria, pa nu kresce kanal i pa nu mante sénpri en pé. Bela, kel kriolu ki N sa ta bu ta da rastadu la é di undi ki ben? É, kriolu é nos di badiu, né? É badiu. Ora ki você, nos kriolu óki nu txiga na Mérka li sin, el papia txeu língua. El papia txeu língua, é na trabadju spanhol, kriolu, inglês, é mustura ku kriolu di ilhas. Yeah. Por isso, alvês tanbe un bokadinhu ta arma asi, ma nu ten ki mante nos kriolu senpri. Ken ki Ta ta ba sa, pa frenti, ken, klaru. ken ki ta sa li pa ka, pa ta ki ten, ten Kustumu na mustura ku Brava ta Ah não, ah não, yeah. Bu ka, bu ka ta sta na volta di Brava Não, keli? claro, claro, komunidadi é grandi, nos komunidadi é Brava, Fogo di tudu ilha. Nos nu ten ki deal ku tudu, ka mi N ta deal ku tudu povus até. E algen xamadu pa li, xamadu pa la, pergunta informasons, keli kela ku kuzas e, e ku tudu mundu. Di ki zona ku ben di praia na Ya, Cabo mi, Verde? ami é di, di Txadinha, tudu mundu konxe. Mi, mandis, mandis mos fla, mandis nha manu Yuka Baru fla, ami é kamoka, nos é kamoka. Nos é Nos é kamoka. di mundu, tudu mundu konxe, tudu Ó, mundu konxe-m pa tudu parti di mundu. ora ku ta fla Txadinha, nu, nu papia un koxa di Txadinha, pamodi mi nansi la. N ta Oh, konsidera, ok. ya, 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 ya. oh, ok. Di ki zona ku nansi? Na Txadinha, ki, na ki área, por exemplo, si ok, ten Txadinha ok. baxu, riba, meiu? N ka ta sabe fla-u meiu ô baxu, riba, ma bu konxe Baessa. N ta lenbra Eduardo dretu, Baessa? ya. Oh, Eduardo Baessa, nu tinha, mi ta moraba na kel, no mesmu linha ku el. Na kel rua la, Ya, na prinsipal. mesmu rua, ya, Ki ta tinha moraba la. kes, tinha Rotivali riba kasa. Oh, ok. Ki Jukai ta ba pasiaba el, N ta, Oh, dja N ok. kustuma bai ta ba panha Oh, ok. Rotivali ta. Ya, mi ta mora na mesmu rua ki ten kel Polivalenti, João Ya. di Tata. Na ladu Ya. pe, merkadu pixi. Ya, exato, ya. Ya, N Mi ta mora. kria la, mi mora la pa, pa txeu tempu, na kasa di nhas pais. Ya. Di la, ya. Mi ta moraba dja na ladera, ó ku ta Anjinu Lima, la Oh, ki ok. nansi. N kria ti Yeah. 9 anu la. Oh, ok. Na bu- Lúcia Peixeira ki ta mata tataruga konxe. Yeah, claro, claro. So, mi nha pai, Tartaruga, tartaruga, nos tudu nu nha, gosta. nha pai é Palu, nha pai é Palu, na ladu, na ladu ka Lúcia. Tem Oh, uma ok. casa la e é di nha pai. Oh, ok. Uh, mora abri live make sure ma voz sa sai direito, pô, pessoas ta txoman ta odjan na live, às vezes es kre flan ma voz ka sa sai. Sa sempre atento. E Oh, ok. Ya mano, di la ki N ben, la di, la di kel ladu la, N kria la ti 9 anu. Yeah. E Nton dja dja kustuma kume pelada la na Maika? Você é Maika, ten un Maika ki ta sta na Purtugal, ta vai pelada kel nha tera, Ya, la ma na casa Rui Mascarenhas, ka se su txiga o inda bu ka sta la. bu ten ki ta intende ma N sta mininu. Oh, ok, Ya, ok, so ok, bu sa ok. ta fala ki na, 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 na 9 anu, 10 anu ki N sai di Txadinha. Oh, ok. Ya, mi N saía mutu mas antis ki bo. Na kes tempu dja Ya, inda, inda bu sta putu tanbe. Kontanu parti di Txadinha, kontanu. É Ya, modi? Txadinha, Txadinha é zona, é zona di sabi, é zona di, di povu, di mundu, tudu mundu konxe. Ma diskontu un ben sa ta fala ku Zé Spanhol, Zé Spanhol fla. I argen di Txadinha na tudu parti di mundu bu atxa Txadinha. Nundi bu bai e fla backstage, argen bai ba tra fotu ku el kel kela, oh bo ta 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 mi di undi? Txadinha, Txadinha. Txadinha dja gosi mundu, Txadinha sta spadjadu na tudu parti di mundu. Txadinha na zona. Txadinha na zona, argen di zona Txadinha pa tudu parti di mundu sta. Dentu praia propi ki zona ki ki popular é Txadinha e Txada. Txadinha, ya, é kel la. Txadinha, Txada, Vila Nova, dja zona si, bu sabe? Ya, más popular. Ya, Txada, Txada dja, mininu di Txada dja es ten, es ta kre fla dja, es ten, ta kre fla dja alvês es é más ki otu zona. Ya, es ta kre, es é más boka beju. Ya, es ta kre, dja nos é más asi, Txada, pô, Txada ten tudu. Txada ten tudu. Nos Txadinha dja é zona dja más suburbio asi, ta mostra fla nu ben di getu. Ben di getu. Ya, más asi, ma Txada dja es ta kre fla dja mes é más. Ya, ya, ya. Mes é más topo asi. N ka sabe txeu detalhis la na Kau Verdi, so abo ki époka ku viaja ku ben Merka? Ya, mi N ten más o ménus kuazi 20 anu, 20 anu asi, falta di un 20 anu pa li. Ya, N ten un falta un 20 anu pa li, dja N toma friu txeu. Dja N toma txeu friu, txeu, txeu na kes téra li, bu sa ta. So, ma la na Kau Verdi bu ka mexe ku iventu la? No, nunka? Na, na Kau Verdi N ta gostaba ku txeu, N ta baba txeu club, txeu festa, N ta lenbra, N ka se, na bo dja inda sa putu, N ta lenbra na tenpu di Bomba Gá. N ta baba txeu i festa pa la, zero ora na kel tenpu. Mi N gostaba di sai ku nhas malta na Kau Verdi, N ka sai si konxe Zeka, Modi, Xuati i Marku di Vila Nova, Marku di Varzia, Kopé di Varzia, di Ritinha, so malta nu ta rodaba, Jorge Preto. Bomba Gá N txiga di bai. Na tenpu di Bomba Gá, Rei Veitch, la nu ta rodaba la tudu simana. Pode fla tudu simana. Bomba Gá tinha, ami dja N ben bai atrasadu, bo bai mutu, ami N bai, mi N ba noiti spuma na Bomba Gá. Oh, ok, mi N dja rodaba la tudu, dja N rodaba, ma dja kantu dja N sai dja bo inda bu kumsa bai. Ya, nos dja nu fazeba Bomba Gá, pur izemplu, era kes club ki ki un simana sim, un simana nau, Rei Veitch ta tinha artista la ao vivu. Ao vivu. Ya, ao vivu. N ta lenbra na kel tenpu nu mi N tinha nos grupus maltas tudu poi nos dja asi nu tinha dja e ka pamodi asi dja nos dja nu staba dja na otu nivel joven ma di otu dja nu staba dja na grau dja mas asi ta bai bu ta ntende nos tudu rapazinhu si reveja ta tinha kel es saía ku kel free pass ta fla free pass di oru bu ta kunpraba free pass di oru des kontu ke e bu ten duranti anu. Ba club di grasa. Ok. Inda bu ten, inda bu ten asesu di pôr kel la dentu. Arkin djuntu ku bo. Kel la metinhu. Ya, ya, tudu kel la. Bu sai na kel, bo ta fla, por exemplu, imajina i 20 anu atras, 20 anu atras, 10 kontu ya dinheru na kel tempu, Ya, sa te. ya. Bu tra un 10 kontu si bo so bu kunpra free pass pa bu ba club, pa bu ba pasa sabi, e era un munti dinheru. Konparason gosi li, Ya. sa si bu ben poi kel 10 kontu na Ya. oji en dia, e, e ta triplika o Ya, ya, gosi ya ser 10, gosi ya, por exemplu, ya ser na bon paga na kel tempu, ya gosi ya Free pass ya kre ta ba 50 kontu ou 100 kontu. Bomba ya kaba. Ya bomba ka sa ma rei fitxal, e fitxal, e fitxaba el muito tempo antes. E fitxal e ben pa Merka ke ben fazi curso pa li, nton e ba pa Florida ok, California. Nton gosi e sta na e tene kes e tene un empresa, kre el é gerente parte sócio di kel, e ten un empresa por exemplo di vegetal. Di vegetal, di kes kuza, legumes, kes kuza asi. Krê ten tanbe kes kuza di galinha, di produson ta poi ovu, ovu tera, kel-li, kel-la. Bon, nos é amigu, nu ta troka txeu ideias. Li na Merka? Nau, na, el na Kau Verdi. Rei Veitch ten el na Kau Verdi. Ya, Ya, ten el na Kau Verdi. Pamodi bulimia, Rei Veitch, ten dexa pesoal na kaza sabe ma Ma kel simana ki ta ben li ten kel katxupada. Oh, oh, ok. Ya, N sabe la. Ya, Revege sta la. Ya. E Revege sta la e ku Arlindo Preto. Dipos N ta da-l un toki. Uh, e ten, por exemplo, kel, kel katxupada e, e festa di UIP. Ya. Djuntu ku Arlindo, es é panda. Ya. Nton UIP sempri gosta di, di, e kre kontinuaba ku kel, ku kel festa di katxupada. Anu pasadu ki es fazeba el, ki es kumesaba el. Ya. São, ya, anu pasadu ki es fazeba el, ki binha kel rapaz di, Rapaz di Figueiredo di Dona, rapaz di ka, staba uns grupu di minil la tanbe, staba kanpion, staba la E es anu li tanbe ten ten grandis artista, ten Rodz Rice ki staba li na podcast onti ku nos, e ten Cés Fey tanbe minis, nhos e sábadu ki ta ben li, N ka ta lenbra data dretu ma e bon atividadi pa bai, la N ta bai tanbe. Ya, ya, inda ten mas artista propi ki ki sta ta podu na kartaz oji o manhan. Es ten más artista pa es anúnsia inda na kel na kel festa li. Ya, el ta sta ta sta kanpion, el ta sta kanpion. Dja N sabe kenha má N ka pode anúnsia. Ya, tanbe. Es ta pode, es ta pode, oji es ta pô-l, oji es ta pô-l. Es ten más artista ki es ta pô-l i ten surpreza i ten kantu DJ tanbe ta sta la ta toka i un i un festa. I pra Arlindo própi fla ma kel festa ma ta ben kria kel fundu pa djuda fidju di falesidu YP, pa djuda minis ku pa futuru, pa skola, kel-li, kel-la ku kuza. Nu ba, nu ba suporta, nu Yeah, ba ta suporta. suporta kel dinheru ki bu kunpra bilheti, kel dinheru ta ben djuda pa Yeah. pa fidju di YP ku kuza, bu sa ta? Kel, kel spasu la i abo pa faze un festa, nu sa ta bai na ladu di festa, Yeah. promoson. Bu faze un festa nun spasu moda kela i mo ki é prosidimentu? Es txiga bai pidi Nau, bu ta, bu ta, bu ta pidi sidadi, ya. Bu ta kontakta ku sidadi ku kuza, pô la é un lugar públiku abertu, nton através di sidadi ta pidi kel lisensa, sidadi ta da-u ku kuza, es ta pidi-u, izijiu kondisons, bu ten ki ten sertus kondisons ki es ta iziji, tudu kes kuza la, siguransa, kes kuza, senata i kuza di sani. Sterilizason, kuza di xixi, kes kuza asi sanitáriu, tudu, bu ta, es, bu ta sigi kes prusésu, es ta ranja-u, es ta da-u. Es ta da-u, es ten ki, es ten, es ten ki ta da tudu algen. Ya, é ka tudu, ba, e dipende di kondisons ki es, ki es pô-u pa bu sigi, pa bu sigi kes régra. Basta si bo bu krê, bu ta bai, bu ta pidi, si ka sta disponibilidadi. Dja bu envolve na algun iventu du tipu, na rua si, ki ten, ki bu traze artistas li na Merka? Na, i, i N ka envolve diretu, diretu ami kabesial, ma dja N partisipa, dja N partisipa, dja N sta la envolvidu nu faze es faze por exemplo kel otu kel show n staba la ku es por exemplo na kantu Ferro Gaita fazeba ke 25 anu di karera Arlindo staba la ki es fazeba kel show grandi n staba la ku es ku kuza na kel trabadju ma e ka faz e ka e ka grandi kuma ku ta fla e ka difisil di fazel e ka difisil di fazel e ka e ka difisil di fazel e e basta bu organiza ku bus ekipa bu ta konsigi fazel. Mu mu e ka e ka Tudu kuza é fásil. Yeah. Si bu sta dentu di Exato, bu sta dentu di asuntu, bu ta pripara, bu ten bu ekipa, bu ta bu ta organiza-l. É ka faxi. Di tantu, di, di tantu pesoas ta ben podcast ki ta faze eventu, ta flow, ta flow, Yeah. flow li, flow li, dja N ka intende tudu Yeah, ma prosesu. bu ta abo abo modi kel ki bu tene kel kuza di Di DJ. DJ, yeah. Di DJ, e bu organiza, bu lansa konkursu, Yeah. I i DJs aseta i atua na kel data i bu bu kria bu sima bu konvidan pa N pa N baba pa N ser júri N ka podia ba pamodi i N tene konpromisu pesoal nton bu bu organizal é faxi Yeah, é exato. ka é ka kuza di otu mundu é basta bu kre Yeah. Bu ta organiza, bu ta fazel. Bu poi forsa yeah, dentro bu del. poi forsa di bu vontadi, bu keli kela, bu ta bu ta Kel fazel. kel DJ, kel DJ ki nu sta kom, eh, DJ Berro sta ba ser live stream. Nu sta Yeah. ba, nu sta ta filma, nu sta leba tudu nos ekipamentu. Yeah. Nu sta ba poi câmaras na júri, câmara Yeah. na na pessoas ki sta ta atua, Yeah. câmara na pessoas ki sta dentu di spasu. Yeah, kel é bunitu, kel é un kuza ki fika bunitu, kel é un kanpion. Nu kre fazel Yeah. tipo un gala, bu Oh, intende? ok. Pessoas tudu organizadu, Tudu xintadu, organizadu, fixe. xintadu, Pode kanpion. labanta bu koboia, bu Yeah. bu bu Oh, ok. na bu txulada. Oh, Ma ok. nu kre E faze. spasu ku tene é grandi asi? Yeah, el é na el é na ah, Hamilton Rodrigues, na George Café, di dentu go. Oh, pa dentu, ka Yeah, fora, yeah, pa yeah. dentu, pa E dentu, por yeah. akazu ideia ka so di meu, Hamilton Rodrigues sta envolvidu na Oh, kel ok, na kel ok. projetu li. Oh, ok. Yeah, é Yeah, fora. N da-u N da-u un apoiu propi la. N odja la, N xera Yeah. el, dja N konpartilha ku pa txeu Yeah. pájina, dja N tag txeu minis. E ta E kontinua sa mi ke bela, bela. É la pa julhu, né? Otu mês, ka si? E julhu 19. Oh, julhu 19. Inda ten data inda. Inda bu ten tempu sufisienti. N ten ki ta da un kreditu li na, Yeah. li na podcast falandu na kompartilha. Uhum. E N ta odja-u ta panha kartás di Uhum. rapaz li di Merka, sima Yeah. Chico Montana, Yeah. Adérito. Yeah. N ta odja-u ta da apoiu 100%. Yeah. E bu ta panha, bu ta tag tudu algen, Yeah. ta tra bu tempu. Ami Yeah. alvês ami nha trabadju Uhum. ta da-m prigisa tag. Yeah. Ami é bom na partilha tudu la, Yeah, tudu hora, yeah. ma ta da-m prigisa tag. Ma bo ta faze-l sempri Yeah. i N sta da-u kel kreditu li lisensia. Yeah, thank you. Fla Yeah, pessoas thank sabe. you, thank you. Yeah, mi e por acaso parece um fla Chico Montana Guaderdo. Chico Montana Guaderdo é aqueles rapaz artista que dá-se começa essa carreira e sempre me trabalha nesse processo. Não sei de música. Mi se Aderto foi música com bom. E que nós que fazer um featuring, Yeah. nós faz. Antes que ele música, nós lança, Aderto já mandava mídia, que ele que ele começo de música, pa no bata trabalha com ele. Aderto Chico sempre no trabalha nessas das que okay. começam essa carreira ali na América. Sempre na promover, no trabalho, e que sou de hoje, é muito tempo. E rapaz tem talento, rapaz, tá, rapaz ta trabadja música, bu ten faze comparação música ku vídeo, rapaz ta faze li ku rapaz di Europa, rapaz, rapaz alvez ta tra midjor trabadju ki rapaz di Europa. Rapaz ta Yeah, pui, ta pui rapaz bon, ta tra, es ta ta, fla-s. es ta pui bon effort dentu di Yeah, ses yeah, trabadju. rapaz ten bon e rapaz ten talentu. Rapaz ten talentu. É ki so no merkadu li, alvez no merkadu li ka ta mutu apoia nos artista komunidadi pamodi N ka sabe si es ta fla si oh i nos artista nu ta sta li tudu dia djuntu na trabadju kili kila nu ta odja tudu ora kili kila alvez asi ma rapaz ta faze so bon senas Ta fai bon yeah trabadju, a bon é profissionalismu. pur izemplu kel show ki Adérito faze pur izemplu a tempu li na si aniversariu na Brockton kaza xeiu Kaza staba xeiu, kanpion N promove-s kel show pa el N trabadja ku el sempri Yeah. N trabadja ku el na kel show i kaza xeiu kanpion Txeu argen, ader ten, ader kel txiku, ten txeu minis ta suporta-s. Ki ta Ya, ta suporta-s, ya. suporta-s. Es ta Na, fe- na, na, na Brockton, New Bedford, rapaz. Es ta Ya. faze, es ta faze bon N ka trabadju. sei si bu odjaba tanbe kel show ki rapaz ba da na, na Lisboa. La Uhum, kes es ba bai, na, es na bai. Lisboa la, Ya. es faze tanbe un show bunitu. Ya, Ya. ya, ya. Adertu, Bu, ya. Adertu staba la, e fika ta, e FaceTime mi Ya, pamodi sa Ader- nakel tempu ki nu sa ta ben lansaba kel nos musika. E Sai Satanás Yeah. e kel son ser rei di bon Yeah, son. yeah, yeah. É ser rei di bon son, ka sei pamodi ke ka foi aceitado. Bom, nha Yeah. canal di YouTube é pikinote, Ok. mas kel é ka so kela também, nka sei pamodi ke ka foi Yeah, palavra, ma é, é, palavra Satanás, nka sei, otus algen flan é pamodi kel palavra. Yeah, é, é, sata, e palavra Satanás é um palavra duro. É É duro, um yeah. palavra grande, sim. Ora que um alguém falou, sai Satanás, é tipo, não na badiu, tipo de. E, como eu tô falando, E é ka pamodi asi, ma ten un algen ki ta toma tipu di koba Yeah. o algu asi, un lingua asi, bu sa ta? Yeah. E kela satanás, satanás, o dimóniu, kes palavra ki algen ta uza txeu tempus atras. Yeah, é kela. Eu ta fla, sai, sai, satanás. Kela, sai, sai, satanás. Bu sai nunde ki ader sai ku el. N ka sai, n ka sai si bu odja kel live ki ader staba ku Leonel. Putuzinha, putuzinha. Oh, Leonel, Yeah, Leonel, Leonel Leonel. ki staba la. Nton rapaz ta trokaba ideia la, ta fala di artista kili kela. Nton putuzinha entra, putuzinha ka sa ta atakau, ok? É só, é só papia assim, bu sa ten, ka sa ta atakau di nada, ok? Nos é brother, nos é amigo, ta ruspetau. Ah, nton, e Aderson ta papia ku Txiku, trokaba ideia di komparason di un artista ku otu. Yeah. Nton putuzinha txiga, entra, bia ta manda boka, manda boka, manda Leonel pa, pa para live, pa kaba ku live. Nton, Aderton entra, sai un ribulu. Kel dia ki sai un ribulula asin la, ya di ta fla ku turizia, sai, sai, Satanás. Nton kel kuza ke fika ya da volta mundu. Ya ti propi, ti bu te xon di propi na Kabu Verdi. Ma Kel Aderto otus. dja, dja kantaba ta la e baxu, sai Ya, Satanás. ya, sta mi kantaba el ku gaju. Um, El so, parsen, el so. ya, sta mi kantaba tanbe mas un músika tanbe el ku, ki gaju sta un gaju di broka, ta un tal, um, Un tal gaju si ki es fazeba el. Ok, N ka Yeah, sabe. un tal nomi si ki pasa pa ideia. Nton é di la ki sai kel Satanás ku munti ku munti ribulu. E munti Yeah, ribulu, bo munti ribulu. Nu, nu, nu volta na, na promove iventu, na Yeah. promotor. So bo nton i sempri bu ta kolabora ku otus Yeah. promotor, nhos ta faze iventu. Ami ali na ami ali na Merka li sin li, kuazi tudu produtor na Merka nu trabadja. Ok. Kuazi tudu nu ka trabadja. Sima Yuka Barro sta ali, Yuka Barro ta flau. Yeah. Show di Yuka Barro antis Kuazi tudu si show, tudu si show ki el fazi, mi N sta na meiu la, Ok. na trabadju. Ta ben li sin, Yuka ta kontakta, babababau, i e ben e ta fla-m adiantadu, Oi, manu, nu sta ta pripara li sin pa nu traze kel-li, nu troka ideia. Manu, kel-li nau, nu faze kel-li, faze kel otu, faze kel otu. I asi, bu sa ta. I, i antis, go, antis nu ta poba kartas pa tudu kau. Gosi dja kuza dja moderniza mas. Antis, pur izénplu, Facebook, ten algen ki entra Facebook un bes pa simana. Instagram, kel-li, kel-la. Ma gosi dja komunikason sosial média, algen sta nel tudu óra. Algen sta nel tudu óra. Tudu óra, E tudu óra. não, não, não só algen sta nel Yeah. tudu óra, e más algen sta ta faze iventu. Exato. Pamodi informason dja fika. Yeah. Un bes dja izénplu ki éra kartas ki tinha txeu online, Yeah, yeah. e pesoas ka ta entra na mundu iventu txeu pa es Exato. informason ka staba. Yeah. Oji en dia, ku Abo, tudu, yeah. pesoas dja ka sabe modi Yeah, ki es ta abo faze un iventu. bes, un bes, pur izénplu, nu ta poba kartas tudu loja, tudu suburdu. Nu ta poba kartas un simana oji, i otu simana dja nu bai, dja nu atxa kartas dja tradu, algen dja rinka, dja furu na lixu, nu torna poi otra bes. Asi, gosi bu ta fexa nen kartas bu ka ta poi na na loja, na kel-li, kel-la. Gosi tudu kuza na tilifoni, tudu kuza na internet, kel-la asi. Bu Tudu ta kuza na Mi, pur internet. izénplu, i N ka se si bu kustuma bai kel mega show. Yeah. Mega show di Benny. Mega show kantu Benny ta fazeba na Providence li sin li, el ta faze el Providence ku Boston. Mega show tudu karera mega show mi ki promovel na Merka. Ok. Yeah. Dja N faz mega show ku Benny, dja nu kolabora, dja N fa, dja N trabadja, por exemplo, i show ki dja midjor susesu, Kassafi. Ok. N ka sei si eu lembraba Yuka flaba, por exemplo, el staba li, ki es ta flaba un invento ki el fazeba, ma ka mutu kore dretu, es perdeba munti dinheru, kili, kila, kila. Yeah. Mi N ka staba involvidu nel. N staba involvidu na Kassafi di Tony Neves, Neves Travel, através di, el é konxe-m através di Benny, Mega Show. Benny kontatal mi, Tony fla mi, sa meste un argen ki ten spiriensia si, pa da-l apoiu, da-l kolaborason pa es trabadja, i ku en termu di bilheti, I kartas pa li pa la ki ten Zé Neves el é di New Bedford nton el meste un argen li na komunidadi kuza asi atraves di Beni Beni dal fala el ben na mi i nu xinta nu nu fazeba el fazeba kel kasafi na era nun sexta-fera ya era nun sexta-fera nu tinha nu daba solau na kasafi na sexta-fera rapas tinha xou sábadu i kuza ka kore dretu. Ok. Até próprio um gajo rapaz, ninguém que sabe envolvido igual, fala, malta, e, e aquele show de Kassafi é um, é um banda grande, é uma equipe, conjunto grande. E vem uns por aquele dia, aquele para outro semana, eu deixo Kassafi, pô, todo mundo Kassafi, muito tempo que vinha ali. Yeah. Então Kassafi, esse então foi seu turno. Ou eles têm um turno, por exemplo, essa toca Canadá, Canadá, América, é da New York, é da prova, é da New York, subir para a França, assim. Es é toca, grandi. Yeah, Kassafi um mês, está, Kassafi ta da show na segunda, terça-feira. Yeah, tudo mundo. Kassafi tocaba na, e era um feriado na, na Canadá, tocaba lá num terça-feira. Abo gosta Yeah. show, show sa fazedu más txeu ki diskoteka. Yeah, yeah, E, claro. e, e Yeah. otus, e otus, e shows ka sa ta pega, show Yeah, ka sa e, ta e ki e ki maltas gosta di povu na povus gosta di kre kuza di kualidadi. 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 Abo, por exemplo, da manda big shout out, por exemplo, pa pa tudu ekipa, por exemplo, ki faze kel show onti di Beto, Kino, Grace, e, e casa cheio. Pamodi é um, um show tremenda. Bo ki bu sta, por exemplo, Beto, Kino, Grace, tudo junto. Live band. É, é um kuza bruto. É um kuza bonito. É ka tudu tempo ku ta odja um, um show di kela. Beto, Yeah. yeah, un di kes Beto, maior yeah. di Cabo Verde. Yeah, é um di kes número um da Cabo Verde, rapaz. Un di kes Bu sa ta maior odja. di E, Cabo Verde. e lá assim bu sa ta odja, bu ta, bu ta traze tudu geração. Yeah. Bu ta traze tudu geração. Tudu Bu sa geração. ta odja. E gajo próprio, gajo ki sta cabeça ki faze lá Tony, Tony dos Santos ku Kai Araújo di Boston, não me engano. Então rapaz, e também rapaz tinha txeu equipa. Rapaz tinha txeu equipa, Kel-la dja- minis. Kel-la dja otu algen ku sta fla ma sta envolvidu na Yeah, eventu yeah. ki nen mi ka konxe. Yeah, e Kai, Kai, Kai Araújo é gajo ki, ki abri txeu produtor porta na, na, na Oh, evento. el dja sabia Yeah, ele long é gajo time. ki sta baseado nele há muito tempo. Oh. Há muitos anos, muitos anos nele. Yeah. Então, além de que ele não conche, tem mais yeah, produtor. yeah, é aquela. Ele ia fazer por muitos anos, muitos anos, mais anos. Bela, pa modi Yeah. ki shows li na Providence ta pega más midjor ki shows fetu na Boston ou na Yeah, é Brockton? que, é que você, e, e Providence, Providence é, é mês de fazer show. Providence, comunidade, tudo tá bem para ali, tá bem hoje show. Você é Brockton, ou de fazer um show na Brockton, Boston, a não de ali nunca tá bem lá. Yeah, nunca O que tá tá bem de ali é pouco. Pouco. Vamos, Brockton tem aquela fama. E Boston também tem aquela fama de aquela, mas nós ali na Rhode Island, a nós de ali, a nós é mais calmo, mais suave. Então, chegou alguém, por exemplo, tá sair de outro estado, também passa sabe ali. Li na Providence. Também ali na Providence. Meninas também de Yeah, Worcester. De outro, de Também- tudo que também, tudo yeah, também. também, também passa sabe ali. Ali- Pô, ali é menos problema. Menos problema, menos que ali, não taxa, ti, mas assim, você tá? Yeah. Menos. Já assim, vive, você já tá? vive na tudo três. Yeah. Boston, Brockton, Providence. Yeah, yeah. Não tá chama ali mais Mais calmo, mais Calmo. tranquilo, mais assim, Yeah. você tá? Que os outros Yeah. lados é pressionado. Yeah, pressionado, mais, mais problemático. Mais problemático, Mais problemático, exatamente. mais problema, aquele que lá. Yeah. Yeah, exatamente. É que, é sim, você tá? Exatamente. E amigo fla-me próprio e, e pessoas tá querer tá querer sair de, de um lugar para ba, outro co para ba. Yeah. Providence Yeah. tem aquele mais uh, tá cria memória. Que Exato. tá falando. A boa, por Não, exemplo, a boa, por exemplo, um mês, e o tachaba, pronto, gosta de tudo coisa que sube. Uhum. Mas um mês, você ali assim, na prova, uns pataque, tudo que as coisas assim, casa de renda era barato. Uhum. Casa de renda, quem te casa, tudo é barato. Mas gosta de casa que está preço de renda, está preço quase cima Brock. Boston com com Brock, com com Boston. Bo- Boston não, Brockton, cima yeah, Brockton, Yeah, sim. Bro- Boston casa mais caro, mais top. Mas New Bedford, por exemplo, era um bocadinho mais barato. Uhum. Mas gosta de New Bedford também preço é que aumenta. Mas muito agora que não te vivia lá, Cê tá já certo. cabem para ali. Já cabem Já pa ali. cabem para ali. Outros também, e com problema de filhos. Yeah. Filhos tá entrando em problema de grupos que ele esse já está cansado com ele, esse que ele muda de um estádio bem para ali, com mais calma, que ele yeah. as coisas assim, você Não fala naqueles uh, artistas uh, Beto, Gil, que, Yeah. aqueles lá. Yeah. Sa- Não sabe ali num open mic Yeah. por, e com uh, upcoming, upcoming artists lá de Ponta Rauca, assim, né? Uhum. Entende onde quem está critica. E então, uh, no, eu perguntando para se aqueles rapazes antigos lá se lançava música dia de hoje, Uhum. para ninguém que concebesse. Ok. Presta atenção naquele detalhes lá. Yeah. Para ninguém que concebesse se, se música te pegava ainda hoje. Qualquer música que de aqueles rapazes. Uhum. Se ninguém que concebesse Aham, antes. Antes. Gosta, por exemplo, você também começa. Esse Essa também carreira. começa, Yeah, música, música, e, e tudo te depende. E aquela pressão, aquele sentimento, o modo que o aprecia, o modo que o cantar. Uhum. Você tem aquela letra, aquele assim, o modo que o cantar que também mexe com alguém. Yeah. Você tem música e mata faz com bom letra, com bom melodia, e te chama alguém atenção. Yeah. Você tem? Tudo te depende do modo que o cantar. Você tem? É, Yeah. é, ok, ok. E um fla, um, um fla naquele uh, podcast que eu saco, mano, um fla, yo, mano, músicas que te pega. E fla próprio Gil, Maria Júlia, se Yeah. lançar o dia de hoje, um fla, yo, que te pega. Yeah. E pessoas Yeah, te- Maria, Maria Juliana, yeah. E pessoas te, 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 entre aspas, para quem entende mal, para uma ocupa para um coisa assim, Uhum. Yeah. pôr o pedaço de Exato, problema. exato. Entre aspas, pessoas te fazem Gil troça com aquele som Maria Júlia dia de Gosto, hoje. Dia de hoje. E tem grande artista covardiano que já lança som antes de ali, Uhum. Michel Montrondi. Yeah. Já boa algum som naquele álbum? Hum, Sama começou a mas nunca ouvi tchau, nunca ouvi tchau. Um, um, Mas, um, e- um, e- e, dias de Toby na, na troca, que Yeah. um, um, um X som daquele álbum. Uhum. Rei de bom álbum. Yeah. Sa bons músicas. Yeah. Ele nem é concheiro. Yeah. Ma el lansa ningen ka sobe se múzika like Yeah, te. yeah. Tene ses viewzinho la pokinho Yeah, pokinho. yeah. Imagina si Gil Oreva ki kon- ki konx- ki ki- pa ka Ki ka konxedu. konxe era zero. Ki ben kumesa N gosi. ten razon ou N ka ten? Yeah, é normal, é normal, bu pode ten razon. Mas, Zé Rui, Zé Rui, Yeah. Zé Rui, ki é un grandi omi tanbe, txoma-m nu fala, nu tinha ti pa nu faze un podcast, el lansa Yeah. un single, Yeah. bon single di morna, bon som tradisional, Yeah. el lansa-l es tenpu li. Yeah. Tive kel aseitason grandi. Yeah. Zé Rui konxedu, toka ku ku Orlando Pantera, whatever. Yeah. Som ka pega. Yeah, ma é ki, é ki, é ki gosta também jovens. Gosta, comunidade jovem kre música tipo e um bom funaná, um bom assim. E a morna gosta de tipo, um, e juventude ka sa ta obi-l. A bo morna gosta de pa algen ba obi-l é algen más grandi. Mas assim, bu ta ter algen outro algen grandi e ka kre obi-l. Kre, kre obi kuzas. Bo, por exemplo, go, jovem gosta de música ki ta badjadu na diskoteka. É hip hop, É afro. é kuduro, afro, funaná, kizomba, Afrobeat, é kela ki jovens kre obi. Abo gosta di ki ta ba club, por exemplo, é kenha? É jovens. Jovens. Abo kes algen ki é más grandi, tios, kila kela, es sta na casa, relaxa, ou ba un Ten Rocks, ou un Cesária, un lugar assim más calmo, más assim. Abo ki ta spandi múzika é joven. Abo, por exemplo, oi kel múzika ki kel múzika ki mos kanta, por exemplo, oi di múzika txeu ki sa ta fai txeu susesu, por exemplo, odja, por exemplo, kel múzika ki Lixémia, por exemplo, kanta ku kel batukadeira, Yeah. ki kanta el ku Ferreira Carreira. Kel múzika, ba obi letra e múzika sabinho. Oi ki, por exemplo, kel múzika di Gary e Bumbum na Coração, Yeah. kel outro, kel outro Tony Fika Yeah. e George, Só bons kes múzika só kuzas. Alvês Bu ka sa ten, alvês, kel letra, kes kuza asi, ma minis kel vibe. Yeah, E kel kel la vibe. pa txoma atenson. Asi, bu sa ta? E, e ten más un kuza Yeah. tanbê ki, ki ovi na kel podcast. Brother fla ma rapaz Beto, kel-la, kel-la, Yeah. ma nha fidju ta ben obi-l. Yeah. E rapaz ten un kuza di txoma kes uh, rapaz, izénplu, sima Prego, Yeah. sima Tranka Fulha, E sima o Rod, Rod Wise sabe ali, Yeah, sima, yeah. ma, ma es, uh, ma música é momentâneo, É me- momento, me, me é sima artista, fama é momento. vírgula, Yeah. N ta atxa ma kes rapaz li, essa tranka fulha, prego, tudo kes li kela, essa ta fika na menti di jovens la na Cabo Verde Yeah. ki tene 8, 9, 10 anos, Yeah. sima ki rapaz fika, jovens di 8, 10 anos ki tene nha idade, Yeah. ka sa ta ba obi Gil mas. Yeah, é normal, é normal. Ta troca. É normal, é normal, é normal, é normal. Ma e, e música, por exemplo, gosta de, por exemplo, bo rapaz, por exemplo, o bo tranca folha. Tranca folha, e de kes MC kantu binha na Merca li sim li, ka tem um MC ti hoje ainda ki da bomba sima tranca folha na Merca na se primeiro turno. Nesse Pa Merca. Mas, bom, kantu tranca folha binha pa primeiro vez, tranca, binha sta envolvido naquele show, man, sigue tudo o processo. Tranca folha na primeira vez é por visto, e o que está nele. Então, tranca folha por visto e Argen xiba, mi sa ben kanta. Nton argen i na na embaixada di Merka txoma el ku si maneja i pa es ba la responde kila kila, es kansela el vistu. Es fla pa nu pô vistu pa ba kanta bu ten ki ba ku vistu di artista. I u ka da spirienti ba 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 e da spirienti konsigi. Rapaz ben, tranka fulha ben, tranka fulha toka na na un club di kre 2000 na Batákia i uniku artista ki toka na kel club ki fitxadu rua. Ok. Fitxadu rua, fitxa, povu, minis invadi palku, ti ki povu subi tudu riba palku, tudu i VIP, área, tudu kuza. Alén di kel show ke fei na Strand, e faze más un li na Pataki? Nau, pa primeru bes era na Pataki, Strand e faze-l sugundu bes. Ma bo, tudu dos staba kaza xeiu. Tudu staba kaza xeiu, ma kel primeru inda na, na Pataki, e daba bomba más pamodi e faze-l na Pataki inda faze más un na Brockton. Kantu e ben era el so. Na, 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 na Bataki. Oh, El yeah, só. dja lenbra. Kantu el Yeah. binha na sugundu Sugundu bes ki era daba ku na prego. Strange, Yeah. el binha, el prego a konduzê. Yeah. Ki é tres artista, Yeah. tres rapaz ki sta tudu na top. I kantu el binha na, na, na kuza, na Strange, es tanbe rapaz daba un show só. Dja lenbra, dja Yeah, lenbra. rapaz daba un show só. Un show só. Yeah, rapaz El daba dja un binha show. el só, Yeah. ki rebenta el só. Ki da un, Ta da ma. bai la ki bai ku kel, ki bai traji ki entra ku kel kuza di Jesus. Yeah. Ma el foi krusifikadu, ma gosi dje dje liberta, ma dje ganha, é un sena, un vos. Dja faze-m lenbra yeah, di é un sena. vos, é, Yeah. é faze-l bunitu, é faze-l bunitu. Yeah, yeah, Tranka ke- fulha é é si momentu. Artista é momentu. Momentu bu ben, bu pripara, bu lansa singa, múzika panha i é la, bu bai. Ma i bu ta odja bai ben pa tras tanbe. Tranka fulha ben ben. Pa terceru bes ke ben ben ultimu tempu li si li ke binha ku Kada, ku, ku yeah, bife, ku bife. Ke binha ku bife, ke fazeba un show li na Rila si na na zero hora i show ka pega. Yeah, Ke yeah. binha el ku minina, ke binha el ku Terra Bufa Bufa. I show ka pega. Show ka pega. Yeah, ka pega pamodi na kel momentu oviba txeu kritika dja na kel antis primeru bes ki binha i argen ka sa ta kritikaba txeu MC. Ka sa ta kritikaba, MC staba suavi, moda pexi na agu. Ma ultimu tempu li dja MC dja bira ta kritikadu txeu. Yeah. Sima ki txeus artista ka kre pa MC toka. Kre kore ku MC. Kre kore. Não palavra assim, mas assim. Ka sta kontenti. Yeah, ka sta kontenti. Pamo, abo, abo bu ta odja e, e rapaz MC, e rapaz na, na show, por exemplo, moda conduzer, por exemplo. Abo conduzer, ano passado, a conduzer com uma lista de, de turna, de show que tinha, e nunca odja um artista com aquela lista lá. Ku kel asi, buki tudu xeiu pa tudu ladu. Pa tudu Pa tudu ladu, ya. Yeah, Ya, yeah. pa tudu ladu. E Bela, abo e pamodi ki, bon, ami N sa ta fla kel ki N ta obi ta fla di Yeah, fora. yeah. Pamodi ki es ta fla ma mundu di promove iventu, mundu di iventu, artista ma es é un mundu mariadu, suju, falsidadi. É, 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 mo ku ta fla-u, é, é, é promove iventu, kualker kuza ki ta envolve dinheru. Por exemplo, bo gosta di bu sta sósiu ku un algen. Nhos é un banda, nhos sta sósiu. Ma la sin la nhos é sósiu, ma dinheru sa ta envolve. Dinheru é xuxu. Ke ki foi dinheru? Ta fladu di ondi? Ta fla Satanás. Dinheru é, é ta traze géra, ta traze tudu kuza na meiu. Bu sa ta honestidadi, kes kuza asi. E na dinheru, algen ki sa ta mexe na dinheru, mo ta fla mon na masa. Dinheru alvês ta traze txeu algen kel konflitu, kel-li, kes kuza asi. É pur isu ki bu ta odja txeu algen Dja trabadja djuntu sósiu ta bate ta sipara pamodi dja ovi algun kuza na meiu bu sa ta txeu algen ta kuza alves ta dexa pasa ma ten un algen ten kel orgulhu kel kela ten kel karáter ta fla no bu sabe kua fika pa bu ladu n fika pa nha ladu kada kenha fai se sena prontu Ma maioria bu sa ta odja partnership ta bai un tempu dja ka ta bai fixi mas por exemplu ta da algen por exemplu i é mundu di músika alves kes show asi alves show grandi alves bo so alves bu ka ta konsigi é txeu trabadju N se sima Yuka sa ta flaba bo, pur izénplu, Yeah. e txeu trabadju. E traze, traze un artista, traze un ekipa, un kantus artista pa ben faze un show. Kel-li, kel-li ta leba-u txeu trabadju. E ta leba-u txeu E trabadju, prusésu di vistu, e óki es sta li, ba kartás pa tudu ladu, bo sô é é kansadu, é txeu trabadju. Gósi li uns xis artista e Yeah. di nómi Uh, sa ta fla ma Merka alvês ka bali pena ben. Na, e, e, es ta konta ka si. Artista, Merka, e ki gosi di si un gaba di fla bo. Uh, gosi povus, minis, es kre kualidadi di show. Bu ta faze, faze un show, un showzinhu keli kela ka ta pega. Alvês ka ta pega, bu sta gasta munti dinheru. E ta ten txeu kustu. Bu sa abo, por exemplo, bai un show, por exemplo, grandi, sima sa fala ku bo na, na kel show di onti. Beto, Kino, Grace. É un show grandi. Grandi. E tres artista grandi. Na un noti. Bu sa ta? É un show ki obrigadu pega. Kel-la pa ka pega sô si ten un, sô si ten asi. Pa ka pega. Bu sa ta? Kel-la é más un prova ki minis di antis sa ta da más di ki minis. Ya, tudu mundu é un show ki, ya, tudu, ya. A es é artistas. Ya, rapaz é. Sa fala na artista Ya, konpletu. e rapaz é un show di kel-la ten ki pega. Povu ten ki bai. Ten ki bai, ta bai, ta ba odja. Kel-la, ami N ta lenbraba Neuza di Pina pa primeru bes ki ben Merka. Era un show na Brockton y falesidu Valdir Alves sa ta promoveba el. Kel show, bilheti ya daba sold out y kaiba un sinó na na dia, pur izénplu, show é sábadu, sexta-fera di noti kai un sinó sábadu, txon tudu blokiadu kel-li kel-la. Y gaju produtor ki fazeba el, gentis ki faze-l, nton bilheti ya sta tudu vendidu, nton es ka sa kansela show. Es avansa ku xou sima sta kel kau ki ten kau po pé. Ya, mi usa primeru bes na primeru bes na Merka, dentu di Brockton, komunidadi di Fogu konpletu. Ya, tudu mundu. E já ki nu, dja nu pega na kel parti li di komunidadi Fogu, komunidadi Badius. Ya. E, e, e muitas pessoas ta fla ma, ma Sampadjudu di Fogu ta suporta di ses, ma Badiu ka ta suporta ses artista. E bu fla sobri kel-la, Guzé? Ya, é ki É ki é verdadi, minis di Fogu, bu ta odja pur izénplu minis di Fogu gosi li, ta ben artista di Fogu, tudu mundu ta bai. Minis di Fogu, pur izénplu, é ka pamodi N sa falta nos badiu ruspetu kel-li kel otu, má minis di Fogu ta xinta pé na txon ta apoia ses artista. N ka sai pamodi si es artista di Fogu é más poku, Ô óra ki ben Mérka es é más poku di kel-la, ô ta ben ménus, i óra ki es ben tudu ta djunta ta gara. Abo, pur izénplu, un é bu djin kantu binha Mérka primeru bês, povu djunta. N odja Du Martis kantu ben Mérka primeru bês, povu. N odja kel tiu ki ta kanta kel violinu, Nhonani, tudu povu ta abrasa. N odja ómi komersianti. Ki binha xis anus atras, Braz Andrade. Braz Andrade. Braz Andrade, tiu, povus na broka dun tudu abrasa tudu mundu. Mm. Gentis fogu, so es faze. Es fogu, es ku es propi, nen é ka so artista. Es ta faze ses festa, festa normal asi. Tudu mundu ta, ta, ta apoia. Parse ma badiu mas, Yeah. mas orgulhoso, si. Yeah, Badiu e, ta... e abo, por exemplo, não fazeba, da lembrança, participava naquele show, Ferro Gaita. Melanie ku Cisco, un es konxe. Melanie ku Cisco, xis anu atras, e fazeba un show ku Ferro Gaita, N partisipa nel, N sta ku es, na trabadju ku es, na na Club Zuki. Ferro Gaita é un artista i badius gaita numeru un. Banda, kes midjor banda di Cabo Verde, pode fla. Ferro Gaita fazedu na na Club Zuki i ka mutu kore si. Ya, Ferro Gaita staba la, staba konvidadu spesial, staba Charbel. Staba Charbel, konvidadu spesial. E bo, Charbel fazeba kel múzika ku Ferro Gaita tanbê, i kel Gémia produzi. E nton el staba la ki ta fla ka nu para, nu ka pode para, ka fika paradu. Nton kel múzika da bonba tanbê, kóre da kanpion. Nton nu staba la na na kel show i ka mutu kóre dretu. Ka mutu kóre, pamo i ka pamo asi, ma nos badiu i apoia Lebi. Ora nos é moda karneru, ora ki nu kre, nu ta apoia, ora ki nu ka kre tanbe, skese. Sima un show ki, kel show ki Pank staba li ku rapaz la, pamodi ami kel show la na nha menti, na manera di odjaba kuzas, N tinha fe ma sa ta ba intxiba o sa ta ba serba un bon show, N pensaba, ma ka ovi kel tantu Ya, ma i la sin la sta kantu, la sin la sta sta uns eru na meiu la sin la, pamodi es es faze kel show na, na, na rua, na kel época, na kel momento, na maio, maio inda sta friu. Abo, por exemplo, kel show la, era gosi es fazeba el. E també ten otu eru també ki sta na meiu, uh, kustu di bilheti na kel lugar la, bo, é un show na rua. É panki ku, ku prego ki sta la sin la. É un show 12 MC, é un show na rua. Kel presu ba pa un presu, valor di uns 70 dólar, nun se enganu, na, na un show na rua. Pa kel 12 MC la sin la, kustu staba mutu. Abo, por exemplo, kel show la sin la, é un valor di bilheti di 30, 40 dólar. 30 adiantadu, 40 dólar na porta. É kel-la. Ya. Ma, i, i, ouvi dizer tanbe, i rapaz, bon, minina ki faze kel show, i rapaz, i Inga ta entra na kada kenha é ses business. Yeah. E kada kenha negosia ses presu. Ma pa ouvi dizer, presu ki rapaz kobra, rapaz kobra-l presu izajeradu. Bu ta atxa ma sima Yeah. artistas ó ki ta envolve na kes monti pulémika na MCs, tudu na live, manda boka, tudu kela ma, ma ta poi pesoas ka ta ba show, ma ku Yeah, atxa? tudu kela tanbe, tudu kela faz parti di kuza. Abo, por exemplu, e ka kuza, por exemplu, abo, por exemplu, odja, por exemplu, abo MCs, MC, Txeu povu ka kre pa es kanta, ô txeu ses koléga artista ka kre pa es kanta, i kuandu go, dipôs ki es ben faze prubléma. Dipôs ki ben faze Dipôs ki es ben sai ku prubléma. Bo, pur izénplu, é kel, kel géra, pur izénplu, ki rapás faze. Ya? E un kuza, pur izénplu, feiu. Abo, pur izénplu, bu sai la di Kau Verdi, bu sai da zóna subúrbiu, bu ben la di baxu, bu ben txiga, ti txiga Mérka, kapital di mundu, bu sta ben mostra un imajen di kel-la. Ya, ya, ya. Ya, kel é, é bu sa ta fitxa bu porta. Bu sa fitxa bu porta. Nton nu sa ta Ya. odja ma, ma, ma show pa pega ka sta so na artistas di Ya. nomi. Ya, Es e- sta na show di kualidadi. Sta show di kualidadi, sta presu e sta Asesível. tudu kes kuza la. Bu sa ta odja? Tudu kel la. Ekipa ku tene na tra terenu, e ta ben tudu bazi di kel la. Alvês tanbe, si ten txeu festa na komunidadi, si ten, abo, pur izénplu, kel xou, pur izénplu, onti ki rapaz faze, pur izénplu, na na Brockton, San San Padjudu ku Badiu, yeah. é un nomi grandi. Nomi Tudu grandi. anu rapaz ta faze-l, ben ta fazedu Yeah. na Brockton, i é un xou, é un festa ki senpri ta pega, Yeah. senpri ki da bonba. Abo, N ka se si bo é, pur izénplu, kel festa ki Yuka fazeba ku rapaz, ki es fazeba txada, ki Keita Rei Tabanka staba la, kila, kila, é un festa ki, un xou, festa ki foi kanpion. Ok. Kaza xeiu, no mesmu lugar. É no mesmu lugar di San Pedro ku Badiu, é no mesmu ki ki es fazel. E kau staba bunitu, bunitu, kanpion. Onti N Yeah. ka N ka da konta di kel show di San Pedro ku Badiu, mo ki staba, N ka sisti. Yeah, ah, ah, mi N odja-l na internet, show, kuza ka staba muntu grandi kuza. Ka staba Staba argen la, bai argen, ma ka staba Sima ku ta expect, sima ku sima ta ta speraba. sima ta Ou speraba. sima si, exatamente. Pô, Djodje ka fia na kel parke grandi. Tamanhu. É, ki kau grandi, un lugar mais ou menos ki ta leba se não me engano, a volta de 2 mil pessoas. Yeah. Yeah, é um lugar grande na rua, é um lugar, espaço campeão. Mas uh, show ontem lá na São Pedro Cobadiu estava grande coisa. Yeah, mas mi ta atxa stranhu, Yeah. ten pessoas ki ta faze evento, uh, ten un nomi li na Merka li, nu sa ta lumia tudu sobri show, algen ki ta faze show é públiku, é show é pa tudu algen, izisti nu sa ta komenta li di show. Ten un nomi li na Merka ki, ki, ki ta organiza evento, es é más joven, ki ta fladu Roots Madrugs. A esses eventu es ka ta promoti mutu txeu. Yeah. Mata se pessoas la Yeah, depende, xeiu. de, depende de, depende de argen, depende do público, argen ki bu ten bu traz ta suportau. Tudo kela, abo ten maltas, por exemplo, E ta ka pronúnsia ses festa, tudu mundu ta bai. Tudu ses malta, jovens, tanbe bu ta tanbe, jovens, e ekipa, tudu kela, jovens ta puxa otu jovens, ta bai asi ta motiva, bu ta ntende? Yeah, yeah. E kela, tudu kes kuza la. Si, si, si bu ten un nomi, izénplu, ki ta puxa pesoas sima Yeah, Sebala, yeah, sima Seba, yeah. E ta ta djuda txeu se manha, Ya, ta klaru. djuda. Se ba, pur izénplu, N ta manda-l kréditu. Se ba, pur izénplu, na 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 social media, pur izénplu, na kuza di i social media, pur izénplu, na internet, kel-li, kel-la, se ba ka ten koléga. Ka ten koléga. Se ba ta sta gósi li ta koba, diskulpa-m spreson, ta falta, ta ki fla kel-li, kel-la, má se ba ten minis ta sigi-l, ta apoia-l. Di tudu manera. Ya. Ya, ya. Gajo te, gajo te. El próprio sa ba, sa ba anda mandou kel dika li pa bo. Mano, bo, bu pode usa, sa ba pode usa si popularidade gosi ki Deus dja dal, pe usal di otu forma, pe lebal mas a sério. E ta lebal mas a sério e, e, e sta kampion. E sta kampion. Ya, se ba próprio, el próprio, mi ta fla, por exemplo, Txeu kuzas ki bu ta faze, txeu life kili kela, txeu skola disparati kila, para ku el. Yeah, yeah. Até mi dja nu kontra, nunka nunka kel amigu asi, ma dja nu kontra un par di vezes, até propi nu kontra ultimu dia li na li si na na Tentrix, ke staba la ki nu ba ku di YP la, ba sende vela ku kuza nu kontra la tal, oh Bela Vega tal tal tal, dja nu kontra tambe na otus lugar, dja nu kontra txeu lugar ki nen nu ka fala asi, ma e se ba misti usa si Si popularidadi ki Dios da-l di otu forma. Di otu forma, Invita pulémika i nfoka na bu kaminhu, nfoka na kuzas bon. Sima es, Yeah. es ta ben faze un show ku Dynamo. Yeah, el ku Dynamo, es, es, Ta públiku ma el é Yeah. úniku investidor na kel, Yeah, na kel i, show. i, i Dynamo gosta li é kes artista papá di bola. Yeah. Dynamo é papá di bola des momentu i sta kanpion. Show di Dynamo la sin la bu ka meste promove show. Yeah. Jovens tudu ta bai. Gosi el lansa bilheti, poi bilheti na terenu, ta bai moda pon kenti asi. Yeah. Dynamo nes momentu sta na top. Ami N odjaba, Dynamo dja ben li sin li, tokaba xis anus atras na, na feti, ki gaju ki fazi kel kaza di lider. Yeah. Gaju, Montron, kel kela. Nton Yuka sta envolvidu ku el. Yeah. Es va fazeba un kuza la, apresentason kel kela, ma ka staba grandi kuza. Yeah, yeah. Ka staba grandi kuza. Artista tudu. Não, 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 não. Kel Dynamo li na ko. Dynamo di bo, Sta, Dynamo. Staba, staba alguém. Não, li na Club Fete que eles fazeba. Mi ka sa fla kel outro que eles fazeba na Club Zuki não. Na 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 Fete na Mi ka sa fla kel que eles fazeba na Danton ano passado, ok? Ka kel. Kel mi sa ta fla kel outro que eles fazeba antes. Eles fazeba kel show antes di Casa di Líder. Antes se baba pa casa di líder. Foi long time ago. Yeah, yeah, volta di kre uns 4, 5 anu atras. Yeah. Ki es fazeba el li na kau di si li na Zuki. Ka staba grandi kusa. Yeah. Ka staba grandi. Artista, músika, fama e ka pa tudu tempu. Ma Dynamo nes momentu sta pa ba. Sta Pa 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 di bola. Yeah. Pa pa di bola. Ma, músika, fama é ka pa tudu Yeah, tempu. ka pa ma, tudu tempu. Baby, baby. Kuzê go ku ta odja go na, na un artista sima Jorge Nelson Freitas? Rapaz dja dura li. Rapa, rapaz dja tene base, rapaz dja tene dja I, base. i, i ta atxa ma Dynamo sta na ses Yeah, kaminhu. rapaz, Dynamo sta na se pé. Abo, yeah. Dynamo N ta lembraba un post ki Jorge fazeba, Jorge fazeba si, si show na Coliseu. E N odja un post ki Jorge skrebeba, fla si, Dynamo fla un dia Mi ta kre fai tanbe sima el, sima Djodje faze. Djodje fla-l, Un dia bu ta faze. Dipôs di xis anu, Dánimo faze di sel anu pasadu, na Kolizeu, ku si amigus. E faze kel lansamentu dipôs ki e ganha kel prémiu na CVMA, el ku kel múzika ki da bronka me, me, me uns ta fla ma pregu devia ganhaba, otus ta fla ma é Dánimo. Asi, Dánimo ke ganhá kel múzika kanpion, kel múzika d'anu i i dipôs di la e faze kel show na Coliseu, kanpion, kanpion. Ma e belo, ok, abo e izénplu, kel dia na kel dibati di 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 mi ku gaju na kel podcast, rapaz, N ten un opinion, ami Djodje ku Dynamo N ta pô-s na un patamar ki kes Beto Dias, Gil, Yeah. kel rapaz ta txoma-s ma es é rei di bon, rei di bon, ma Yeah. abo kuzê ku ta odja ma Djodje e na na ki anu ki Gil lansaba? Na Ah, Gil, Gil dja faze si 30 anu karera. 30 anu Gil dja karera. faze 30 anu Mutu antis, karera. claro, So, claro, claro, mutu Gil dja antis. tinha, ja, se não me engano, quase 50. Yeah. Mais ou menos, quase 50. So, esse na come- música. Yeah, não, Gil dja tinha uns 30 anos de, de música, na música, na caminhada. 30 anos de carreira, ia fazer na, ia fazer tour na Europa, tudo que escola. Não, não, Ia Gil é fazer número um, tudo igual. é número Yeah. um, é número E, e que, e que dá o rapaz gosta que é nova geração. Nova geração. Nova geração. Yeah. E que rapaz, Dânimo Jorge, e rapaz assim, rapaz de nova geração, rapaz assim muito top, muito patamar. Bom, se você olha, por exemplo, Jorge rapaz, porque tem rapaz na polêmica. Yeah, Porque tem rapaz na, na blam blam blam, aquele que lá. Yeah. Rapaz ali, vocês músicos, vocês a sério. Eu lembrava um vez, um diabo na, na praia, e Nuno Johnson da prego conselho. Não sei se foi aquele música que prego lance que tá fla, baby. E kel Yeah, músika N ta ki ba faze, txau. N ta ba txau, N ta Undi ba txau. ku sta. E Nuno Johnson fla-l si, ma das ki el sa ta kanta, ma kel músika di N ba txau, mi un di kes midjor músika ki el faze tudu se karera. Yeah. Bu sa ta? Prego, prego. Yeah, prego, prego. Na, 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 na podcast ki nu staba open mic la na Yeah, Picos, N da-l yeah. bon konsedju tanbe. Yeah. N da-l bon Yeah, mi konsedju. odja, mi N sigi N tudu. fla-l, N fla-l uh, kel é un game ki el sa ta juga, un jogu undi ki ten regra. Yeah. Djobe pesoas ki ben ki sta li pa long ta long pa txeu ténpu. Djobe Jorge, djobe Nelson, djobe tudu kes ki sta pa txeu ténpu. Gil, rapaz ta e ta sta lonji pulémika. Yeah. Ta sta lonji pulémika. Tudu ben ki brazileru sa ta bai live ta papia un ma komunidadi kriolu dja ta toma-l di otu forma. Yeah, klaru. Es dja es ta panha es ta es ta interou, es ta turn you down, es ta pô pa la. Yeah, klaru. Ka ta ka ta bu show, Yeah, ka ta nada. Un é konsigi ki bu da-l inda bu fla-l ma El pode sta num patamar. Más inda ki sta. Más inda ki pode sta. Bu pode konpara-l ku a Ya, kondisi. N odja-l, N odja-l, N odja-l. I, i N odja-l tudu la ki bu fla. Po, ami, ami kuza na, na, na internet, ku ki ta pasa na komunidadi, pa N skapa é poku. Pa skapa. Pa N skapa, mi N ta sta dentu del, mi dentu di fuku-fuku. Kuza ki, alguns, pa xou ki ben fazedu na Merka li sin pa N ka da konta, é, é mutu poku. Izisti un briu ki ta da Exato, exato. Izisti un briu ki ta da dentu di pesoas pa ba odja kel artista. Yeah. Izénplu, i si bu fika na vulgaridadi, Yeah, na é puka, kela, é kela. Abo, pesoas ka sa ba odja-u. abo ora ki bu, ora ki bu sta di un artista, bu sta di un karera di un artista, bu ten ki leba bu kuza a sériu. É sima bu da-l bu konsedju, bu fla-l, bo bu sta li sin li, ma pa bu txiga li, Ta faltau kel-la. Bu ten ki ivita di txeu kuzas. Pois, e ten regras. E sima bu sta ta juga na futebol na un kanpu di jogu. Tudu ten regra. Tudu ten falta, kel-la, kel-la, tudu kel-la. Ma, mi ta intende tanbe rapas e rapazinhus sta nobu. Rapazinhus ben, e sima N odjaba un entrevista ki e flaba ma e ta moraba na garaji. I oji rapazinhus sta ta brilha, tene dinheru. E ka nansi ku el, e ka txal. Bu sta ta odja? I un na podcast ki e flaba bo ma ma tuvi un mumentu ti ki e pasa fomi. El ku si mai di filha, kel Betty, ok? Yeah, yeah, yeah. I tudu kel el fla, tudu kel storia. Yeah. Bu sa ta odja? I ora ki bu sai di kel numeru, bu ben txiga nun onda ki dinheru, bu sa ta brinka ku dinheru. E ka, e forsa di dinheru. Forsa di dinheru ki ta lebau fasi tudu kes kusa la. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Ok. E ka un, por exemplu, e ka tene un algen, por exemplu, ki ku el ta fla si, i ku fasi kili, fasi kili, ku fasi kila. I pa Bu sa ta obi. odja? Exato, pa bu obi, ma bu ten ki obi pa bu sigi. Yeah. I si bo ka sa ta obi ku sa Dje- sigi. dje- dje Bu sa fla ta odja? ke, ke Yeah. nunka ten quando não tem, não pode Exatamente, estar. exatamente. So, Mi ta lembraba un odjaba tanbe, staba un odja un podcast ku Djedje, ku fazeba el, ki Djedje ta flaba, por exemplo, kantu e fazeba, e fazeba un disku ki bendeba un tal omi na Boston o ke. Yeah, Ma Benny, omi dal, Benny. yeah, ma omi dal un bué di dinheru, nton mi txiga dja kuze ki e faze na kel momentu. Kre mi kunpra un karu, mi rabenta. Yeah. Zé. Omi fladu fazi más ki Yeah, 50 yeah, mil yeah. dóla ku kel Omi, dinheru. omi pusta, omi pusta, é un risku. Bo, por exemplo, gosta di omi tra un 10 mil dóla, kumpra un direitu di un CD, na kel tempu, é un risku ta toma, é xoku. É un xoku. Tudu é, é risku. É só el ki Yeah, vendel, yeah, só el ki só pode claro, bo, fazer. bo dja automaticamente, abo dja bu kumpra un algen kel CD, bo dja toma, dja toma tudu direitu, i kel algen ki produzil dja bo ka ten un direitu nel. I omi pode kaba ku CD, CD bindi, kaba e faze un kópia, por exemplo, i un milhon. E bende-l tudu, dipende di kontratu, e pode riproduzil otra bes e kontinua ta bende-l. Yeah, klaru. Dipende, por exemplo, bo pode faze un kontratu, bo pode bende-l, nhos faze un, ele bendeu kel direitu, bu ta fla si, ok, mi direitu ki bendeu é kel un milhon. Bu ka bende kel milhon, bu ka ten direitu a riproduzi akel. Mas. Ma djo ka bu ten ki fla-m ami, amigo, N pode ben riproduzi. Yeah. Ou si bu kre riproduzi, bu ten ki da-m tantu mas. Yeah. Dipende tudu modi ki nhos sta na Bela, dja, kontratu. dja, dja pasa un ideia, un bon tema li pa nu pô li na mesa. Abo, un bes, Merka en termus di artista ta duminaba. N ka Yeah. N ka sa su sabe. Tempu di Djedje, Xandinho, kes tempu la, acho ki Merka tinha un bon ti es asi nu ta sa li na Merka ta kantaba i Novo Reino tudu. Yeah. Es, es ki es ta sa la na top, ta, Yeah. ta brilhaba. Yeah. Ma gosi, la na txon, Yeah, Merka e- ka e- sa sai. Artistas li ka sa sai. Yeah. A não ser Denis Graça. Yeah, e, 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 bom, Denis Graça, yeah, Denis Graça é bem. Yeah. Denis Graça é que ta decidi ele. Denis Graça Yeah, ta sta na Holanda, Europa, ele é bem, é bem pa Brockton, é bem com mulher, tá, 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 ele é bem. Mas Denis Graça antes bem merda, Denis Graça já, ne, a mim já que ta considera Denis Graça um artista de merda. Yeah. Yeah, Mi mi ta também, mi considera, também, mi yeah, também. E, bom, sta ali, você ta decidi ali, já vou ir ali. Mas já artista de dia, por exemplo, da Frei, que seria muitos anos de começar essa carreira ali. Denis Graça é bem merda com fama. Dja di grasa, por exemplo, ora Beto ki no gosta di ben, ben vive li dja ki na di Merka, Beto di Merka. Ma rapaz dja ben ku ses fama anterior. Yeah. Ma, por exemplo, artista di Merka bai ben e é ki antigamente era um gosta e outro. E antes, por exemplo, Maltas, pur izénplu, ki múzika é ménus, i rapaz di Europa, pur izénplu, ta ben Mérka, pur izénplu, pa ben toka li é kontadu na dedu. Yeah. Mi ta lenbraba un bês, i nu i Yuka da mi fala, ku Ari, nu tinha la na projetu, pur izénplu, na binha ku a groove kompletu, ka si a groove, ka si si Idu, Idu era tinda, e a groove di sel, ma Idu, pur izénplu, tinha ekipa, tinha tantu artista i ta trabadja pa el. Ok. E ta fai kontratu, e grava keli keli, tem tantu artista. Ah, Edu. Edu, Edu, a groove Edu ta ser em Portugal. Yeah, não, Gama ta trabadja ku el. Gama ta trabadja ku el. Nton, Edu tinha, abo Zé Espanhol, tudu é na Edu ki, ki, ki brilha. E, e tem Zé Espanhol, Lípia Monteiro, Gama, um, mos, kel otu, mos ki tem rasta. Uh, mos, pá. Rasta. Mos ki ten rasta faze tanbe múzika ku Levi. Ok. Levi e du ten munti, munti artista. Kes top di yeah, Portugal. E du ten munti artista ki ta ki era se artista. Oh. Yeah, ma dipôs ta fai kontratu, dipôs bai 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 rapaz tanbe odju abertu. Rapaz ora ki fai kontratu 3 anu, alvês rapaz ka ta ka ta rinova kontratu mas. Yeah, yeah. Yeah, bu sa ta Nton i nu trazeba i a groove konpletu. Ya, ri, saíba ku el, tal, nu trazeba i a groove kompletu pa Merka. Ok. Ya, primeru era Zé Espanhol ki binha primeru bes, dipôs i trazeba i groove kompletu. Ya, era un ben un monti dispeza, Show. ma kuza koreba kanpion. I na kel tenpu, i artista di Europa era kontadu si. Mi ta lenbra un bes, primeru bes ki Zé Espanhol binha Merka, i i u ke flaba mi es ta tra spirienti ku Zé Espanhol, tal, tal, ku fixi di kela, dipôs ba-ba-ba-ba-ba-ban, kre ka konsigi, i ari Ben pa Merka pa primeru bes. Ari ben pa Merka pa primeru bes, mi senpri dja N staba na terenu. Dja N staba na terenu, dja na kuza di xou, kili kila, trabadja li ku kolaborason ku otus matis, kili kila. Nton Ari da-m fala, Ari manda mensaji, mi nen ka konxe ben. El manda mensaji, bai nu kontra, pa na kontra na tal lugar, nu bai nu kontra na Rosa Kitchen, nu bai la tal, nu xinta, nu fala tal. Nton e mostra-m vistu ma dja e da spirienti ku Zé Spanhol pa pa ben pa nu organiza pa nu fai kel xou. Abo kuzê ki Ya, ta kuzê nton, i, i na kel momentu N fla, i N fla si, mano, mi na kel momentu N tinha txeu trabadju. Mi é líder na nha trabadju, N tinha txeu trabadju, nha trabadju ka pudi falta. Ari binha di primeru bes, ari inda ka ta giaba. É mi ki ten ki da riba da baxu. I Zé Spanhol, na kel momentu pa primeru bes, txeu algen ka sa ta kriditaba ma Zé Spanhol sabia Merka. Po si pasadu, kila kila, sa ta. Nton, i kantu kuza si, N fla Zé, kuzê, kuzê modi? Si kuza, N ta pô bo ku Yuka, pô Yuka sempri nhu ta trabadja antis. N ta pô bo ku Yuka, nhos fia kabesial, nhos avansa ku movimentu, amigu N ta fika fora, la me na grupu, fika, fai publisidadi pa li, pô kartas pa li, da spiritu pa mi, tenpu é lebi. Bo, bo un artista ki ben, pur izemplu, si es pô-nha na primeru bes, Rika sa ta giaba, é mi ki ten ki kori pa Boston, da pa li, da pa la, i leba Zé Spanhol, pur izemplu, pa podcast, modi ku tene li, pô txeu algen ka sa kriditaba ma es sa ta binha. Nton, e era txeu trabadju, mi N ka pudi faltaba trabadju. Pamodi nu staba si. Bu sta Nton, ko, fala ku Yuga tal, nu ba, por exemplo, yu, um, tinha kel show li na, tinha un show li na, na Providence, bu ta flaba kel club era, mo ku ta flaba pa, nu ta daba gente faze txeu show la, na, gosi kel lugar sa igreja, es bendel. Ka ta lembra. Yeah, Giovanni, na club Giovanni. Ok. Nton staba rapaz la, staba uh, Tosimedo. Tosimedu tinha xou la. Nton bai la, tal, N pô riku yuka, nu bai, nu txena, nu fala mesa rodondu, kel otu dia kontra, ba ba ba, el asi. Rapaz, mi dipôs, rapaz kuza, mi fika, nu avansa. Ma pamodi ki algen go, algen ora ki izénplu ta ten artistas ta ben di otu país, es ta panha, es ta txoma aeroportu pa Ya, kel-la é maldadi. Dja kontise txeu. Ya, dja kontise txeu, ta kontinua ta kontise, sta kontinua ta kontise. É maldadi, é ki nos Kel-la dja é entri promoters. Entri promotor i maldadi na meiu tanbe. Txeu algen, pur izénplu, djo-djo ta faze sena, Es ka kre pa faze, es kre faze so. Bu sa ta, bo gosta di, por exemplo, djo sabe un artista, dja bu ten si nomi, bu ta bai kel kartaz ku si nomi konpletu, bu ba na bosa na frontera bu mostra, kel argen li, es sa ta ben pa ben kanta, ka sa ben ku vixi di artista. Es ki es ta blokial. Dja ben un munti, dja blokiadu un munti. Dja blokiadu un munti. Abo, ultimu tempu nen ka spira, txeu argen ka sabe. Abo mos binha na aeroportu la sin, rapasinhu ki ben pa ben da xou li sin, es blokial. Rapazinho, fidju di Jorge Neto. Oh, Ya, ok. Jorge Neto Junior. E binha li sin li. Beto dja ben kapaz. Ya, e Grace dja ben kapaz, un monti. Elio Batalha, N staba na un show, por exemplo, ta promove ku Melanie ku Cisco, tudu kuza bon, bilheti beni sima padja. Elio Batalha ben na Boston la sin la, parse i argen funsionária di sai di balkon pa tras, bai ba kontra ku el, dal, fla-li, nu ten dinúnsia ma ta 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 tal. Ta trata-l, el rivolta-l. La na aeroportu. Na aeroportu li na Boston. Es, es ta bai, es ta Yeah. fla, nu tene Yeah, algen ki ta xinti. ben, bu ta fai, bu ta fai bu denúnsia si. Yeah, dja kontise txeu. I dipôs Hélio ba, ba pa Kabu Verdi pa tras, i algen ki traze-l, otu algen, ben da spiriensia, konsigi-l vistu di artista, traze-l. Yeah, yeah, yeah. Ma ora Yeah, ki, e, agora e, e un kuza duru. ora Un ki, kuza duru. ora ki es ta fla kel kuza la, ma eh, eh, pesoas ta fla, anos kabuverdianu nos é Yeah, runhu, yeah. anos kabuverdianu é só kabuverdianu ou é tudu rasa? Ah, o, nós já não tá bem de Cabo Verde, é outra raça e é outra coisa assim. Ma, ali na Mas não Merca, tá bem se com mo- se a mo- no, a nós se não me repara, que hora e maldade runhessa sai no caminho. Sei que alguém, por exemplo, você fazer uma cena, Tem um outro alguém que é invejoso, que ódio, que ele que lá. Mas esse bu bu ka ta odjal sempre ta post. Yeah. Nu meste para de ódio, inveja, yeah, yeah, cobiça, yeah. pa nu cria mais amor, amizade, paz. Bo se bo gosta de bu tene bu cena, bu sa ta brilha, brilha. Yeah, Bu ta yeah. aplaude, aplaudiu. Deixa bu bai pa bu caminho. Yeah. Ka bu ben trancau na caminho. Yo, Bela, Bu sa Bela, odja? Bela, Bela, deixa-me fazer uma pergunta ali. Yeah. Que alguém fla-m. Yeah. Um alguém fla-m kel kuza ali um dia. Um amigo fla-m kel kuza ali um dia. Sima algen moda bo, algen moda mi tanbe. Yeah. Izénplu, bu ta panha múzika di, di, izénplu, ami na Facebook, N ta partilha kuzas di muntis algen. Yeah. Múzika ki si algen Yeah. lansa, N ta, N ta partilha, N ta da kel ajuda, klik. Yeah, yeah. Pamodi N sabe kuzê ki ta signifika pa Yeah, el. yeah, Un amigu fla-m si, ma kel kuza la é, é, é falsindadi. yeah. Pamodi N sa ta partilha. Não, é, É é, falsindadi. Não, não, Ma, não. Bo gosta de, ami, ami N ta faze-l txeu. Mi N ta kolabora, mi N ten paixon pa múzika. Mi N ta faze, N ten Alvês, maltas, artista, ta txiga ta. Ma ke fla-m, Ta txiga felicidadi, ta, ta txiga ta manda-u vídiu si, ka ta da-u nen un botardi, un bon dia, i manu kel-li kel-la, nada. Txiga, manda-u un múzika li, fla si, partilha-m el, kel-li kel-la. É sima un algen entra dentu bu kaza, ka da-u nen un bon dia, botardi, txiga frijidera ba kume. N ta odja, ya, ami bu ben bu dan fala, Deus sabe, N ta partida, N Ma, ten ma, ma, popularidadi, N ten mundu, bu ben bu dan fala, manu, i bon dia, bo tardi, manu, i N kre pode un ajuda, i partilha, sima ten munti artista di nomi ta manda-m el, ta pidi-m, ta faze-l, artista di nomi, artista ki ten mas di, N ta fla-u, artista ki ten mas di 20, 30 anu di karera, 25 anu di karera, ten txeu, txeu, nomi li sina, pur izemplu, Grace, Beto, Kino, i N ten Gilito ki fai 25 anu di karera ki e postu li sin li, e tudu maltas Ta tra música di ta mandam. Gilito. Mano kile kile asi. Usa doja. Gilito debe ter un kuza na forno pa sai já Yeah, já e ali. tene, é posto pra bem, tene música nova ta sai dia dia dia, também dia 4 ali. Dia de nossa, dia 5, dia de nossa independência. Um funaná brabo que a Flamengo tem lá. Não, não, é bom Olha lá. artista, é bom Yeah, artista. não, Gilito, Tô- tô Gilito, obsessão. Gilito tem, Gilito é carioche. Yeah. Gilito é que é pioneiro. Gilito é pioneiro. gajo. Ele tá batendo, tá na pausa. Se me falava um bem numa entrevista, estava cabeceando na CVMA. Ele falava, mas CVMA, por exemplo, tá tomando seu tempo. E pô, e um processo, e um trabalho que te levou de um ano para outro. De uma parceria. E sigue trabalho no mercado, sigue artista. E te chegou, e te levou o seu tempo, meio que você te chama tempo de fazer algumas coisas. Você entende? Gosto que, que outro menina que se panda, menina que está conta dele, menina que tem uns, se não me engano, uns 4 anu pa li ta fazel. I alvês tudu kel enerjia ki izénplu Gilito pode ta poi dentu kel CVMA la, Yeah. finanseramenti alvês ka ta konpensa. Yeah, ma e ten, e ten txeu patrosinador. Txeu E ten, yeah, e ten txeu patrosinador, e ten, e ten txeu algen ki ta ta patrosina, txeu dinheru ta entra la. Ta Yeah, entra yeah. CVMA, ta entra txeu dinheru, txeu dinheru. N ka sabe ta fla-u di sidi di fundu, ma CVMA ta entra txeu dinheru. E ten txeu. Abo, por izénplu, kel show ki es faze, por izénplu, es anu li na na Enapor, na Kax, e kel spasu di grasa. Ok. Espaço di governo. E gajo diretor di la ki da, e lugar es ka paga un dólar pa el não. Show di kuzê ki fazedu? Show CVMA. Oh, CVMA fazedu. ki sa fai tudu anu kuza di prémio di artista. Ka ka fazedu la sal, es anu? Não, anu pasadu fazedu la sal. Oh. Es anu Gusta era um onde? bocadinho tarde, um bocadinho pa trás. Yeah. Es anu fazedu na, na, na praia. Na Porto di Kaxi, la na Kaxi, na un espasu, pô, kel, kel espasu rimodeladu tudu konpletamenti. Nton ten un salon grandi la. Nton es e, e diretor di la sedi CVMA. Es faze un grandi parseria. Kel, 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 kel ki ten li na Merka li, red carpet, ken ki sa, ken ki Na, sa red, red carpet normalmenti es faze-l un bes li so. Era Rio, Yuka, i gaju, Yaya, kel-li kel-la, es faze-l un bes so. Kes prémiu artista kel-li kel-la, bate rapaz ki para-l. Yeah. Sabe, não, sabe fazer duas vezes. Sabem fazer um bel ali na FET, eles fazer um bel na, na Brockton, lá para Brockton, que é cidade também. Lá. Eles fazer ali, eles param. Yeah. Se, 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 Mas eles, estava boa iniciativa. yeah, estava uma boa iniciativa, mas é questão de rapaz para pega para para frente. Para pega para para frente. Rapaz tá pega o projeto da vez e tá larga. Yeah? Yeah, yeah. E oi, sima Yuka fla, e ten ki ta ten ganhu finanseru pamodi enerjia ku ta poi dentu Não, del é klaru, txeu. ago kualker trabadju bu ten ki ganha. Enerjia ki Bo, pur izénplu, imajina, pur izénplu, i bu ta faze pa bu ganha, ma alvês bu ka ta ganha. Yeah. Mi dja N promove xou i dja N promove xou N ka ganha nen un dinheru. Yeah. Ya, mi dja N promove xou, dja N ten perda, dja N promove xou, karu straga-m, N perde dos dia di trabadju, karu straga-m, N gasta mil i tal dóla i na na fin N ka ganha un dóla na xou. Yeah. Ya, na kolaborason ku algen. Ya, ta lenbraba kuza si kori riba kori baxu, karu stragan asi, fika asi. Kel kuza di Ya. internet li é tafu i bu ta poi bu opinion na internet, ten un opinion ku ten ki ta pensa. Bifi fla-l ali na nos podcast, ten kuzas ku ta pensa ma bu ka pode fla. Ya, bo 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 algen é livri, bo kada kenha ta expresa di si N manera. poi, N poi na internet es tenpu li, artistas na Merka i Muska ka sa ta da é midjor nu ba karega mobilia ku strumu. E mo E artista graba. Artista graba nha Artista mano. graba, graba. E graba i ben da konta ma un artista graba pon na petu. Ya. Dipos un dia N bai es dias li N bai N ba del mozada N fla-l ya mano sa fazi bon trabadju pa es sa ta fazi uns otus trabadju dipos Ya. N fla-l N ta kre teneba bo li na nha podcast E ke di kela, manu, da un uma fala friu. Yeah. La, largan la tabana Yeah, si. é normal. Ten, ten argen ta leba kuza, ten argen ta leba kuza a sériu. Yeah. Ma bo é un opinion ki bu da. Yeah. Abo, por exemplo, si bu odja, por exemplo, artista di Merka li, ka ten un artista na Merka li, pode ten, N ka sabe, Yeah. ki ta fla si no, mi ta vive di artista, Yeah. mi ta vive di show. Ma bu ta ba na Europa, por exemplo, rapasis na Europa, i nos artista di Europa, maioria ta vive so di show. Ta vive so di show. Pamodi artista di Merka i, i ka ten kel nos popularidadi, nos komunidadi ka ta suporta nos artista sima Europa ta suporta di ses. Ten pessoas ki ta sta txeu na ses feelings. Yeah. Xa explicou. Ten pessoas ki ta txeu ki sa ta meste ba kura, sa Yeah. sta txeu maguadu, whatever. Yeah, yeah. Exemplo, bo ten pessoas ki gosta di exemplo, un marka un data di podcast ku bo, Ka da pa da na kel data li. Yeah. Bu ten ki ser un pessoa super friu, super menti memu transparenti pa fla, pa intendel. Yeah. É ka da kel data li, ta da otu dia. Yeah, klaru, klaru. I Zé Rui tenta marka un data, ka da, ba Yeah. otu dia, dipôs e txoman e da satisfason, Yeah. e da-m tur kuza. Mi ku bo dja nu Yeah. dura ta tenta marka. Yeah, klaru, klaru. Dja nu dura ta tenta Yeah. marka. Ten otus pessoas na nha sirkulu Ki ta fla-m ael dja la e ka ta poi pé nunka más. Ya, ma Ale N ta fla, na, modi ki e ka ta poi pé Ya, nunka más? é, é, é ki kada kenha ta pensa di si manera. Modi Alvês otu algen ta pensa, fla si, oh, e tra-m kel data li ba di otu algen pamodi Ya. kel otu algen ta pensa mi é más inportanti ki mi ô kel otu, kel otu. Nau, Ya. ma bo pode ten bu konpromisu. Ya. Bo kada kenha ten si ajenda. Ya. Bo, pur izénplu, no ten markaba monti data. Alvês ka da, ka da, ta da, asi. Intende. Bo ten bu ajenda, mi ten nha ajenda. Ya. Bu sa ta? Kada kenha ten si kuza di faze, bu sa ta? É. É kela, é, ten algen, kada kenha ta toma-l di si manera. Ta sai. Bu sa ta? Imajina mi pa N faze kel un podcast li. Yeah. Un pesoa pa bin li, é ka, é ka mutu tene, nu, Yeah. mutu ganhu. Nu sta Yeah. manda un kontributu pa un Exato, komunidadi. exato, exato. Pa un komu- Yeah. Ten pesoas ki ta sai la di Boston pa bin li, pesoas Yeah. sai la di Brockton pa bin li. Yeah. Ami tanbe ten ki odja-s mes tanbe, mes sa ta Yeah, ben, klaru, mi dja mes sa sai. ta poi algun simenti pa nha, pa nha benefísiu. Yeah, klaru, klaru. Você entende? Yeah. Ma é que obrigado e ben. Yeah. Esse, nu ta, nu ta adjust tempo. Mi dja N sai, mi dja N sai di li N ba pode kasa di Lionel Yeah. la Foriva. Yeah. I Lionel na Foriva ta mora ó ki bu bu sa ta panha mo ku ta fla 195, bu ten ki sai di un kaminhu pa bu da uma volta di mar ki di kela, un monti volta bu txiga la. Zazá Construction. Yeah, é ka faxi, é ka faxi. Ma N sai di li N kori N bai la. Amizadi, da-l un apoiu. Yeah, yeah. I nu nu kolabora, nu djunta. Yeah. I nu faze Yeah. pa frenti mas pa pa nu bai pa pa frenti, bu Bom, sa ta? ami, ami N ta Yeah. fla un kuza li ku nha podcast. Yeah. Izénplu, bu pode sai bu ba kunpra un mota. Yeah. Bu pode sai bu ba kunpra i jet ski. Yeah. Bu pode sai, ami é un algen ki sénpri i su ka konxe-m dretu, nha vizon sénpri é business. Yeah, Mi klaru. sénpri é N ka gosta fala si, ma mi nhas kuzas é moeda. Yeah, é claro. kore tras di, Claro. di susesu. Claro. Nton, en vez di ma kunpra un moto, un jet ski, Yeah. N ta invisti na nhas Bu invisti kambra. na bu bu Na nhas cenas, yeah. kambra. I nu ta fai nos podcast. Não, claro, bo sta campeão, mano. Bo yeah. dar parabéns, bo sta campeão. Yeah. O equipa, equipamento que tem ali, sim, ali, se vão flow, é mora estudo, rapaz, bacana. Yeah. Yeah, mano. A mim, jamba podcast, jamba o lugar, yeah. e jamba estúdio, onde rapaz tá canta, Yeah. rapaz tá tenta, ta kuza si, ker li, ker na Portugal, dja N ba Lisboa, ba txeu mates, artistas, dja N bai la, dja N nesse estúdio, ma cenas ku tira li sin li é kampion. E bu sabe Yeah, kuze, cenas ku é, tira é un li. kuza ki mi é mutu kontra. Yeah. Ta fladu, oh, kriolu ka ta djunta, ka ta riuni, ka ta uni, ka ta keli kela. Ami na nha sirkulu, N ta odja ma tudu algen ta djuda-m. Yeah. Ami ka ten un algen ki ta pidi apoiu ki ka ta djuda-m. Yeah, yeah. Tudu algen ta apoia-m, Yeah. tudu rapaz. I, i N ta kontinua ta da ses kreditu, N ka Yeah. sa si N ta da-s kreditu dimás. Beja mi, Yeah. Popou. Nelson, kes maior videomaker li di Yeah. Merka, tudu ta da-m apoiu. Yeah, rapaz, tudu nhas brother, tudu nhas tropa. Tudu, tudu ta Tudu rapaz, tudu nhas tropa, konxe moku. Nton, Tudu nhas manu. É, é manera ki bo bu ta vibra, Yeah. kes kuzas ta txiga pertu bo. Yeah, claro, claro. Mi nka ta odja hate na nha volta. Yeah, claro. Nton é tudu algen, tudu kou ki N bai mozada, bon Tranquilo, trabadju. tranquilo. Tudu claro, tranquilo, tudu. Claro. Ti E, oxi- e, e, e ki ta, ta konta tanbe humildadi, karáter di pesoa. Yeah. E bo ten un txeu algen, ami dja N bai txeu algen, txeu lugar, ah, Alvês bu ta fala ku algen, algen ta pora-u spala, ta fla, nen mi ka odja-u. Ya, nen mi Kuza ka ta, odja-u, ti ya. no korau, ta kuza si. Kuza ta, e, e, e kel e prezensa di algen, kel e humildadi, manera di ser. Ya. Ten otu algen, por exemplu, ta odja algen ta pora-u spala si, Ta sta ka na ta da-u nen ses fala, pesoas. ta asi, tipu di, ta fla si kre, ô xa N humilha-l, Ya. xa N faze ma N ka odja-l. Ô otu algen, por exemplu, otu pode pensa ma el é más ki kel otu. N pode Kes papia kuza ku, si. N pode papia ku kel sentidu ku sta fla di más Yeah, ki kel otu. yeah. Mi artistas, ki artista ki mara mozada, ki más shake bu hands. Yeah. Mano, mi N ta xinta nun puzison Yeah. i di mutu más ki bo. Yeah. Mutu más ki bo. Yeah, Ok, yeah. bo é un artista, ya, bu ten fama, bu ten Yeah, klienti, yeah. bu ten algen ki ta odja-u ta grita. Ma mi N sta li ta ser umildi, humble, ta ben Yeah. da mozada, ta flui na pa ben nha podcast, ta flui. Yeah. Bu sa ta aji na kel Yeah, manera yeah. la. Yeah, É bo ki mas- sta baxu. É bo ki sta baxu, É bo ki sta exato, baxu, é exato. kaminhu. Pô, bo gosi bu ta traze un artista li sin li. Dja bu traze-l li sin li, bu sta tra-l mas. Yeah. E povu sa ta odja-l, dja e penha nhos troka un ideia, e es sa ta, nem, mesmu ke ten fama, ma es sa ta bai na otu. Onti Yeah. i Matagal staba li, Yeah. sa komentariu na YouTube. Yeah. Bai na, bai na komentariu Yeah, di mi YouTube. ngoi la, n faze un komentariu la. Obi, na komentariu di YouTube di Matagal, Yeah. sta un gaju la ki fla si, Rei di bon podcast, N Yeah. fika ta gosta di artista mas txeu. Yeah, yeah, klaru. Seba ben li, Yeah. Seba ben li. Yeah. Podcast ki nu foi ku Seba, djuda Yeah. Seba sima Ah, padja. klaru ki ta djuda, klaru, Ba klaru. odja komentariu, muitas Yeah, pesoas fika ta klaru. fla, Seba, é kel Seba li ki nu kre. Yeah, Abo é é ka kel tipu claro, pesoa claro, la. Abo é claro. ka kel. É bo se, se, voltando a Seba, abo Seba sima N fla-u, Seba ka ten kolega na, na, na social media li. Na, na internet kel-li, Seba ka ten kolega. Ka ten kolega. Seba pode faze u ki faze. Manda boka kel-li kel-la, ma Seba ten povu si tras. Yeah. Ten povu, minis ta sigi-l, minis si tras asi. Yeah. Pa tudu ladu. N ka Pa ta, tudu ladu. i, i N ka ta akredita Yeah. ma dentu di Seba mi Yeah. el é un algen runhu, Não, se, se rankorozu, ba, né? não, É ka não, kel-la, não, não. nunca tem assim, mas Seba ta parse um, um pessoa amável, Yeah. um pessoa só de boca. Yeah. Entra e babababá, e acabou. Ka ta- yeah, Yeah, é- acabou. é- é ka Isso. ta mina, é ka ta Não, faze-l pa não, não, sério, não, ué. não. É, Seba é um gajo tranquilo. É, assim, é só. Ba, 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 El da un ba, bon apoiu ku nha podcast. Yeah. Se podcast é un di kes podcast ku más views na Ku más Cabo Verde views na- interu. yeah. Ok? Ya, ke seba, seba ten fama, seba. Un fla omi na Lisboa e un staba nun zona la e minis, oh, bo tal tal tal, bu bene mera kila kila, bu konxe un tal seba, bu konxe kila, asi, asi, ya. Yeah. Seba na buraka ta bai la si na tudu minis konxe-l. Exato. Jovens, Yeah. komunidadi e tudu e un ben sa ta pasaba nun kau si, minina fla-m si, Oh, i kel tal se bai, el sin ke ta para li na hotel, kel hotel di tal tal, kel kela. N fla, bo, bo, yo sabe. El fla, neta, poi tudu kuza na Facebook. Yeah, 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 yeah. El fla, neta, poi tudu kuza na Facebook. Bela, E, se bai, bela. gajo, O- o- é brincalhão. Un di kes razon ki ka dexa nos podcast kontise txeu bês Yeah. foi pamodi bu ten igreja dia dumingu, Yeah. abo un ómi rilijiozu. Yeah, na, mi ta sigi sempre. Ten txeu a agradese Dios. Yeah, ten txeu a agradese Dios. Yeah, claro. N ta bai, n ka ta ba Tudu, tudu, tudu simana, ma N ta bai txeu. N ta djuda txeu, N ta djuda txeu. Bu kria na ki igreja katóliku? Ami é katóliku, ya. N ta djuda txeu, da kontributu, faze kes Dentu di igreja? asi, ya, da apoiu jovens, nos jerason más novu, ou asi, bu sa ta, é muitu inpurtanti, bu sa ta, principalmenti na mundu di oji, na grujas jovens ki sta oji en dia, ki txeu problemas, txeu gera, txeu gangas, txeu rival. Yeah. E jovens, por exemplo, kontra mãe, pai, keli, keli, kes kuzas asi. Sa txeu, Já tô yeah. txeu, yeah. Abo adianta ta odjaba gaju na, kre na, na un ilha asi, tio kre mata sobrinho, ok? Yeah. Txeu kuzas ta kontise. Yeah, Yeah, un mundo- data di mundo- sena, un mundo data di sta- kuza, mo. Mundu tudu kabesa pa baxu. Yeah, txeu senas ta kontise. Xangué pessoas na live li. Xangué. Yeah. Minha sta li, eh, Oh, sta sim. li. Minha sta li à vontade. Yeah. Família, mó ki nhos sta? Podcast é top. Yeah. Podcast li foi um bate-papo ki nu fla ma nu sem faze. E nu fla Bela, ma nu tem nu ta faze um open mic, nu ta papia tudo sobre promotores, artistas, tudo kel-la. E é kel-li ki nu sta li ta faze. Si nhos ten algun pergunta la nhos faze, uh, N ta, nu ta responde pa Bela. Si nhos ten algun pergunta pa Bela, nhos faze. Bela ta responde. Bela, di gosi ki aba frenti Yes, nos tá bom. kompas, ok? Não, não, claro, sempre. Gosi. Sali sim de Sandro Correia, Sandro nha broi. Aderto ali. Yeah, Aderto nha mano também, Aderto, aquele abraço, mano. Aderto sempre, sempre no trabalho, sempre no trabalho, por muito tempo. Yeah, yeah. Sempre no trabalho. Sandro Correia também, Sandro, nha brother. Faze so bon múzika. Até N odja-l un dia ki el staba na show ku show ku Beto Dias na Portugal. Bunitu, bunitu. Rapaz, por exemplo, ta fla uns artista di Merka ka ta mutu suportadu, mas un show na Portugal, na kel momentu ki el sta ta kantaba, bunitu ba. Yeah, Kampion. yeah, yeah. E Sandro, Sandro Correia, un gaju, é un di kes bons artista ki nu ten. Sandro ta vive na Merka. Sandro, yeah, Ki ta Sandro kanta Correia. ki stilu múzika? El ta kanta kizomba, Tudo si, Sandro, Sandro é bom, é bom. Nda mostra el, nda mostra el na. Bu pode convidar para um dia. Sta, a tempo estava na na podcast ku ku mos. Ku Puto Luzinha. Yeah, dia estava na Puto. Um dia para eu poder fazer um convite bem para ali. Sandro yeah, canta yeah. bem, Sandro é bom gajo. Nilo, se bu conhece yeah. pessoas que lá chama te, ma te yeah. botar um connection. Yeah, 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 yeah. Claro, claro, claro. Artistas, Alguns matos pessoas assim. que têm, se têm esses negócio, que yeah, escreve, claro, bem claro, pode perder yeah, um tipo de claro. tema. Claro. E, Bela, kuzê ki bu ta faze? Nah, nho sempre perguntaria-m kuzê ki ta fai di vida. Kela não li sa fala kuza ki é É público. normal, é normal de responde. Vi, não, é normal, vida, eu cá sabe, vida é. Na América, tudo alguém vive sem trabalho. Yeah, yeah, yeah. Tudo alguém vive sem trabalho, é assim. Tudo alguém vive sem trabalho. Agora, parece show, parece que ali, parece que lá, bota na boa colaboração, bu faz e eu bu cria de bom, assim, você entende? Yeah. Tudo alguém na América vive desse trabalho, a maioria parte. Mas muita alguém lá que tem um podcast tem que até toca naquelas partes. Não, não, tudo alguém vive, ainda vem a trabalho, Por tudo isso alguém vive esse trabalho. Por isso que podcast tem Yeah, que ter claro. pessoas que Yeah. te fazem algo para não pôr pedir aquele Yeah, algo. yeah. Não sempre pode pedir. Mim tem, por exemplo, tinha produtores, por exemplo, na Europa, rapaz, fala assim, e a bota tá tanto e outra post de noite, de dia, de madrugada, boa, boa, tá trabalho, boa, aquele que lá, boa, tá dorme, aquele que lá. Yeah. É, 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 é mundo. Hoje, hoje, mano, que que lá era um flow de, de, de coisa. Não fala de que de, de ses, antes de no começo do podcast, ele, Uhum. aquele brother que tá fez aquele evento, falou com uns que um flow roots madrugs. Oh, ok. Mas, Fla- Manda ele mensagem, fla Não, pedindo já- amizade já lá. mandou bom shout-out. Oh, Fala, ok. Bela prazer, nunca no cruza, mas respeito. LP, nós também nunca se consegue, fila nos data. Oh, yeah, ok. yeah, yeah. Também. Falei, mandar um pedido de amizade, não troca uns ideias, não pode, Sim. quem sabe não pode trabalhar, não pode trabalhar no futuro. Se esse evento eu sou top. Yeah, não pode trabalhar no futuro, yeah. Se esse evento eu sou top, não. Se esse evento é que esse evento Yeah. dentro marca que te apanha young camaradas jovem, Oh, ok. mais show, mais Yeah. fixe. Ainda Yeah, curte. e, e, esse irmão falou, por exemplo, e, e show, botei na equipa, botei na alguém, que, mais ou menos, por exemplo, o que que você está fazendo? Esse tem qualidade. Você também. tem qualidade, o que que você está fazendo? Tudo que se usa lá, você tá? Yeah. Yeah, é aquela, é aquela, é trabalho, alguém no terreno, tudo que se usa lá. Yeah, yeah, yeah. Ou pode fazer um show, por exemplo, sem um artista. A boa, o IP, por exemplo, falecido, de outro se descanso. O IP, quando começava assim, festa, e fazer assim, festa normal assim. Na ultra, na ultra, e fazer, minha bala tio. E era um, um beijo para ele, da Flávia, antes que juntava com o Cachupinha, ele da Flávia, mano, mano, tem que preparar, não fosse um curso, um cena, cronicamente. Pois ele tem uma palavra que ele usa, crônica, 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 me bem com ele, empanha assim, crônica, empanha um pouco, crônica, crônica, cronicamente. Yeah. Yeah. Ele fala, mano, tem que juntar para não fazer um coisa bravo. Capeta Yeah. mandou um bom Olha, shout quem também. é? Capeta Pereira. Oh, ok. Ele falou, gajo, concha, Yeah. LP, aquele que é flow, que eu tenho dúvida. Yeah. Yeah, e, e já no a mim, já já nele, já já nele, já já na, na comunidade, naquele, naquele outros assim, sabe? Jobas, Yeah. humildade que é chave. Yeah, claro. Boa tarde, mano. Jovem de Boston, são. Yeah, Sabe, ele é gosto, sobrinho de, de, de Landim. Estamos assim. Ele tá canta rap. Yeah, tá canta rap. Estamos, nunca no, estamos, já não costumo hoje, ok, mas sempre tá seguindo na Facebook, tu, yeah, Yeah, sigue yeah, mais, assim, show. Bela, Deus abençoa sempre, Carlos Yeah. Carvalho, Flow. Bom life, sim. Onildo, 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 não é que chama. Oh, Anildo, aquele puto, puto, yeah. Anildo, Anildo, manda mensagem para para dias para ele no... Tipos. No pub, ele, tem, ele canta para ele com o moço, ele tá cantando ele com... Não. Yeah, canta ele com o gajo de puto da cena Lisboa. Uhum. Vai, até para ele mandar mensagem, falando para se querer para para ficar seus manejas. Uhum. Para ficar seus manejas para para um poço. Curtir o mas, Yeah. na música que ele quer, dá uma ideia própria. Um velho como ele já começa novo, sabe? Um velho que tenta fazer featuring música com matos que tem mais, Yeah. mais no mercado. Yeah, yeah, Por exemplo, te um ajuda, velho- te ajuda. um velho, por exemplo, dá um gêmea fala, dá um espanhol fala, e tem seu primo, o Wilson era seu primo. Mas bela, Yeah. bela, já o toca num ponto, mas Yeah. yeah. flow, que os artistas grandes, às vezes, que até que colaboram com alguém Yeah, mas pequenote. tudo, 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 tudo depende. A boa gosta, a boa rapaz tudo te produz. A boa espanhol te produz. E gêmea te produz. Rapaz foi música para alguém. Rapa, e, Yeah, artista, rapaz foi música para alguém, rapaz é bagaço. yeah, Yeah. foi música, mas às vezes depois essas vozes, Yeah. até crer. Yeah, mas tudo, tudo. Zé Espanhol foi feito com todo mundo. Uhum. Zé Espanhol, a voz Espanhol foi feito com o prego. Foi, foi feito com tudo, com tudo ali. Yeah. Basta o apresentar, não se fala, não se junta, não se Essa faz coisa. fase com, Yeah. inteligência foi, essa fase com pessoas que já têm nome. Yeah. Às vezes sem nome. Yeah, mas a mim sabe, mas Zé Espanhol próprio, Zé Espanhol com, si, com o pai Danilo, esse é amigo. N ten serteza ma gosi li Anildo ta da si pa i fala, i ta fala ku Zé, N sai ma Zé ta seta faze Ma featuring ku el. pamodi mane forma di ser di Zé Spanhol ten Yeah. é un forma más Yeah, Zé, Zé humildi, é un más gajo di, más di tranquilo. povu. Yeah, Zé é un gajo Moka tranquilo, moka. humilde, tranquilo, ka moka, exato. Ba, Yeah. Zé é di mundu. E, e Anildo também sei ma se gosta de se fla li gêmea, o Will Cimeiro, o rapaz bem pa bem faze show, pa el bem faze um featuring, o rapaz ta faze igual. E, e, e N ten un opinion, ami Yeah. na funaná, N Yeah. ta atxa ma, ma, ma Zé Spanhol Dja el, el ke el ke top dos tops. Tudu Não, algen claro. pode, tudu algen pode kanta funaná, mas na nível ki ki ora ki é kantal ku ta xinti-l. Não, claro, claro. É, Não, é, se é espanhol, é só se é Zé. espanhol, funaná, papá de bola, bu ta fla Zeca Nharinaldo. Zeca Zé, Nharinaldo, também. papá de bola de funaná. Ok. Pioneiro. Zeca Nharinaldo. Mas depois já na nova geração já gosta, já é Zé Espanhol que ta comanda. Zé Espanhol. Zé Espanhol ka di gosi. Zé Espanhol, mi ta lembra naquele tempo, pa primeiro vez, já tem quase 10 anos que Zé Espanhol vinha América. Na primeiro vez que vinha, num entrevista, ele ta fla Davi, Davi Lopes, Davi Lopes ta canta. Yeah, yeah, Ele fla Zé Davi Beat. Lopes, fla ele naquele tempo, Zé Espanhol ka tinha colega. Yeah, Zé Espanhol ka tem colega. E sima, por exemplo, bu ta pô Zé Espanhol, por exemplo, na Funaná, e sima ta panha ta pô Jorge, por exemplo, na, na Kizomba, na kes música que ta canta. Yeah, Yeah, exatamente, yeah, exatamente. Zé Espanhol. Bu tem rapaz, por exemplo, nova geração ali, rapaz ta canta Funaná, aquele que lá, mas N ka ta kre fla tudu asi, ma txeu ta kopia palavra ki Zé mete na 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 músika. Ki Zé. Ya, ya, abo Zé, abo Zé ka ta nada, Zé na na kes músika de friki friki li na Lisboa el ki ta kumanda. Ya, na na Lisboa, N ba Lisboa, na buraka na kes zona des kriolu, tudu pa li pa la tudu é músika di Zé Spanhol. Pa tudu kau, pa tudu ladera. Bela, N Yeah. ka N ka kre pô-u na spot, ma N kre pô da-m 5 artistas di todos os tempos Yeah. dentu Kabu Verdi. Si bu ten ki ta faze kel erarkia di 5 di todos os tempos na Kabu Verdi, N sa fla todos os tempos, ken ki ta serba? Si bu atxa ma ta kunprimeteu ka kre Não, pa responde, bu poi, sta por livre. exemplo, na top asi ou um artista. Artistas di todos os tempos na Kabu Verdi, é un pergunta ki gajus faze Bom, mi é, ainda. é, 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 si bu ba pa nomi, por exemplo, bu ta panha, bu ten la si, por exemplo, si bu ba pa old school, pa rapaz mas grandi, ou si bu ba pa rapaz mas moderno. Por exemplo, si bu ba pa grandi, ya bu sa bu sa bu ta atxa Zeca Reinaldo, ya bu sa ta atxa Zeca Reinaldo, bu sa ta atxa Ferro Gaita, por exemplo, bu sa ta atxa e bu sa atxa kel otus, kel outro grupos, kel outro grupo tanbe. Finason, por exemplo, finason é di, di por exemplo, Zeca Reinaldo sta la, por exemplo, Tubarões, Ah, yeah. bu ta atxa os Tubarões, bu ta atxa kel outro, mas kel outro, bu dja, por exemplo, ben dja más nobu, dja, por exemplo, bu ta ben atxa Kino, Grace, Beto, Gil, bu ta ntende, bu ta atxa Ando Graciosa, bu ta más asi, dja su ben dja más modernu gosi, dja bu sa ten atxa dja Zé Spanhol, Ligémia e Tony Fika, Nuno Johnson, Gary, asi, bu sa ta ben más nobu, más asi, bu sa ta odja? Yeah. Ma nos é forti Yeah, na claro, músika. bo, Cabo Verde yeah, é forti bo. na músika. Abo músika, abo gosi di ta ten problema, un odja mos, por exemplo, gaju fla bel, um, mo Guga, Guga Veiga. Guga fla si gosi li, kultura é nos artista. Gosta di ten kualker, bu ta ba kualker país du mundu, por exemplo, bu gosi li, i ta txomadu un artista ki bai dja toka músika Cabo Verde, kila, kila, e artista ki ta lebadu, ta apresenta músika. Bu gosta di ten kualker fundason, bu meste un apoiu finanseru, kila, kila, e kel ki ta txomadu di artista. Pa bai pa ba toka pa da kel kontributu, Pa da kel kel bilheti pa djuda povus. E kela. Zeca, Zeca Yeah. nha Rinaldo N ten un músika ku el. El Yeah, faze-m- el yeah, faze-m- modja, modja, um xerel propi, del grandi e el pidi bem faze-m- kila. el faze-m koru. N fla- Yeah, N fla-l ma modja la. N sa ba Cabo Verde pa nu faze-l un vídiu. Yeah, yeah. Yeah, el gosta Yeah, di Zé, músika. abo, nada, abo pode, bu pode prepara outro cena e ele vai nhos, Yeah. nhos, nhos, nhos fazer outro cena lá. Kel- Yeah. kel som Bo, lá fica se bom bu som. ta gosta, por exemplo, funaná, bo por, bo por, bo pode, se crê, bo, se gosta de um funaná, pode trabalhar também com o Mons Ferro Gaita, Iduino Ferro Gaita. Yeah, yeah. Bo, por exemplo, bo Iduino, Bino, nhos pode fazer um cena também campeão. Yeah. Yeah. Mo, rapaz, sta Yeah. ta binha podcast, yeah? Yeah. Sta quase ta binha. Yeah, rapaz, e Bino, Sábado na Bi- estúdio. Bino, Bino é Iduino é nha brother. Nós eh, gostei há muito tempo. Iduino naquele tempo, naquele tempo ainda que Ferro Gaita começava. La, pô, Yeah. es, es era txidinhu. E aí, txadinha, nós, nós com bom na ladeira, assim. Nós é tudo lá. Abo Iduino é tá, mim tá morar naquele lado que falou, naquela rua, Eduardo Bessa, linha. Antes era mais para lá. Depois veio ele bem fazer a casa, na rua de Eduardo Bessa, vai passa mora para lá. Mas Iduino tá morava para trás, assim. Yeah, tudo, nós é, é tudo de uma maneira. Bu konxe un mekaniku la ki txoma Titi? É, é capaz, é capaz. É, é Me amigu nha de pai. onde? É di Txidinha. Te Yeah. mora na, na kel rua ku sa foi di Bessa, pa la si. Oh, ok. É, yeah, Yeah, é capaz. Mi mecânico yeah, que não tá trabalhava era moça, era moço falecido Badoco. Badoco de São Pedro, né? Penso São Pedro que mora naqueles matos, ok? Yeah, é aquele aí que não tá trabalhava mecânicos. Yeah, assim. yeah. Yeah. Bela, na kel ritmu ki nu sta li, si ka pô nu stop, nu ta papia un bes bai. I know, I know. Yeah, troka si ideia, é kela, é kela. Ben troka un ideia, fala assim, você yeah. É muito importante. É um, yeah, yeah. é um prazer para mim que está na estúdio ali assim ali. Yeah. É um prazer para mim para convite. E ver ali assim ali troca uns ideias, campeão. Pa algen moda bo. Yeah. Porta aberta anytime. Yeah, claro, thank you. Pamodi, pamodi, nto yeah. Djo, ta sta online humildemente ta yeah. suporta tudo artista. Oh, claro, claro. Ta suporta yeah. tudo evento. Yeah. Ta tra bu tempu ta promove. Nton, N ta odja ma sta kel transparênsia, ma sta kel Yeah, klaru. la. Klaru. Ó ki ta konta ken ki sta faze. Yeah, klaru. Otus pesoas ta atxa ma es Yeah. ta xinti ô es ka ta faze, ma es ta Yeah. poi orgulhu, ma Yeah. dipôs ma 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 es é dretu, ma es Yeah. é nice. Ô otu algen ta fla ma es é más real, pamodi Yeah. ma es ki sa ta ma es ka sa ta fake. Oh, ok. Fake modi, ma si bu ten korason linpu, bu Yeah, ten korason klaru, linpu. klaru, Bu ta odja klaru, otu algen ta klaru. faze susésu, bu ta apoia-l. Yeah, e, Bu ta odja otu algen. Abo e ten un txeu kuzas, pur izénplu, modi, pur izénplu, artista ta faze múzika. Bo gosta di ten txeu artista tra múzika, txiga pô na YouTube, Xeri un bes prontu dja sta la. Alvês múzika ta sai txeu algen nen ka obi. Artista es ten kel es ten kes kuza es ta lansa múzika es ka gosta mo tipu di promove-l. Promove bu trabadju. Bu sa ta promove bu trabadju. Lansa un múzika promove-l. Abo pur izénplu nos nu ten nu ten kafé almosu djanta. Tenta promove tenta pô bu múzika na na redi sosial. Pur izénplu nen si un bes pur dia. Tag bus povu, mi nse tudu artista nen se poku, mas ten ses fan, es ten ses algen. Teste povu, asi, poi bu trabadju, promove bu trabadju. Otus pesoas ka ta kre sta online ta ta fai kes kuza la pamodi ka ta xinti, es ta xinti, es ten ki nporta txeu ku kuze ki otus algen sa pensa di es. Ya, ma ka nporta, bo ten promove bu trabadju ki é muitu inportanti, divulga bu trabadju. Bo, pur izénplu, bo sta na redi sosial bo ka sa paga nada, paga, bu ta paga sin. Bu tempu, bu ten bu tempu, bu sta paga bu internet, kila kila, ma bo sta la, en vez di bu sta ta ba un artista mesmu, en vez bu sta la bu sta ta txeka fotos di ami, di mininas, kila kila, ki kuza si, i i ten txeu artista, pur izemplu, txeu amigas ta flan, oh N manda tal flanu un mensaji nunka risponden, kila kila, kes kuza si, oh nunka kila kila, promove bu trabadju. Yeah. Purmo, e atra, abo nga se bo yaba un, nga se era ku bo li na bo ou na Lionel, ki o IP mandaba un, un mensagem la ki fla artista pa promove si trabadju. É na Abo mi, ta é lansa, na mi, é na mi. é na bo. Abo, e dja ben dja lansa un música e tudu algen ka obi-l. Yeah. E otu algen nen ka sabe si bu lansa-l. Nen ka sabe. Ma si bu kontinua ta promove-l, tudu algen ta obi-l. Yeah. E bu música ta ten más inpaktu. Más inpaktu. Yeah, más inpaktu. Bu ten ki ta faze ku konsistênsia. Yeah, yeah. Bu ten ki ta faze, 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 faze. Faze, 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 tag, faze más, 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 más. E la ta ten más inpaktu. Ta ten más Yeah, inpaktu, yeah, klaru. yeah. Trabadja na bu trabadju. E ten txeu pesoas ki ka ta faze pa ses kabesa. Ta Yeah. ben un algen ki sa ta poi. Pamodi lenbra ma tudu kuza tive un inísiu. Izatu. Si podcast sta si, Yeah. mano, tive un inísiu ki Klaru, karma. klaru. E minha inísiu é ka só na podcast. Yeah. Minha ndura ta kanta, Yeah, kada. klaru, yeah. Minha ndura ta kanta Yeah, ki ma kada. ta, e, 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 e kel vez tanbe ali, esse vamos falar, nu sa falaba del, e Merka, e tudu algen ta vive di si trabadju, Yeah. tempu e poku. Ma mi N ta aplaudi maioria parti artista di nho li na Merka, por exemplu, pa kel isforsu ki nho sta fazi pa musika, pamodi alvês tempu e limitadu. Bu ka ten tempu. Mi N konxe artista ta trabadja dos trabadju, mas inda ta tra kel tempu na si trabadju Pa ba stúdiu. pa ba stúdiu, pa grava, pa kel ki tudu kela. Yeah. É un grandi sakrifisiu. É ki sima rapaz, por exemplu, di Europa ka ta faze-l. Bo rapaz di Europa, Ten manxa tempu. ba stúdiu, parmanhan pa noti, kati kati, ti ki ti ki letra sai pa pa apresenta músika. Ta durmi Yeah. na stúdiu. Ta da na stúdiu, Ta parmanhan pa na noti. stúdiu, yeah. Na stúdiu la ki sa ta tenta fleu, kili kela, bata kuza, bata kuza. Na- Nelson Freitas lançaba un músika i Yeah. ki saíba 12 son na kel músika. Yeah. Ma N odja na intrivista ki da ma kel son tinha 50 músika pa siba nel. Yeah. Nton, e grava 50 músika pa e kria un álbum. Pa e kria un álbum, yeah. Yeah. Yeah, é normal, abo, abo artista, por exemplo, gosta di rapaz, por exemplo, ta tene más di, mi, mi N kustuma fala ku artista, el fla mi ten más di 100 músika. N na 100 músika, mi skodje 15. Yeah, pa Yeah, sai. el, yeah, bo, bo gosta di, mi, bo si ba fla, por exemplo, rapaz na Europa, por exemplo, es ka ten nada a faze, por exemplo, si ka tene show, e dentu stúdiu pa manhã pa noti, ou na ses kaza, mi N konxe maltas na ses kaza, na ses kaza si ten si kuartu, e la dja kria si kuza, tal, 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 e la me, E- esse e la ki- ki si vida. É si ki rapaz Yeah, di Merka ta yeah, leba esse- tanbê, kes yeah. artista grandi na Yeah, Merka, é si yeah. ki es ta leba músika. Esta kuza ben e kanta parmanhan pa noti, ba ta skrebe, kanta, grava, kanta, na fin tudu kel la es ta ben tra-l ku un, un skodje ti ki bo. Yeah. Kel-li ta Esse- ser hit, kel-li ta ser hit. Yeah, kel-li ta sai, kel-li ta da, da, Kel-li ta skodje. kel-li ka bali pena. Yeah, e kel-la. É sima bo, por exemplo, bu da un festa, por exemplo, bu bai bu faze un, bu faze 100 foto. Fotógrafo bai faze un 100 foto, ma na kel 100 bu ten ki skodje só 10. Yeah, yeah. É esse, esse. Esse é isso. Yeah. Bela, Yeah. então nu, nu pô-l un pontu final. Yeah. Nu ta torna marka otu dia. Yeah, nu ta torna ben, nu ta nu ta marka, nu ta torna ben. Obrigadu, Jay. Thank you, mano. Thank you. Muito obrigado pa bu suporte. N ta deseja-u. Susesu pa kontinua na bu sena. Bu tene un bon estudu di sin li, kuza sta bunitu. Ki bu ta kontinua bu trabadju kada bes mas pa frenti. Bu sa ta odja? Kanpion mano. Minis ki sistinu na live, obrigadu pa nhos fika ti gosi. Dja nhos sabi, Black on White Podcast tudu dia dumingu nu sta li ku diferentis konvidadu. Obrigadu su fika li ti fin, su ba odja-l na YouTube, subskreve na nos kanal di YouTube. Ultimamenti N odja ma txeu algen di Merka, tudu algen ki subskreve N ta odja. Ultimamenti txeu algen di Bu ta pô kel link, bu ta pô kel link. Txeu algen di Merka subskreve. Obrigadu. I ma Merka é ménus ki ta odja nos podcast, ta mostra li na stúdiu. N ta odja. Yeah. Bus intende? Yeah, sabe, sabe. Cabo Verde ta, ta odja nos Yeah, podcast sabe más mulher txeu. ku fla Cabo Verde ki Europa. Cabo Verde ku Cabo Europa. Verde ki Europa, Yeah. yeah. Ta odja nos kanal más txeu ki Merka. Uhum. N ka Yeah. se pamodi nu ta faze live. Yeah. Pur isu ki óki N tirmina live, N ta Yeah. krê bai pa N txiga pa N ilimina-l. Yeah, sabe, sabe, N ta odja-l. Pa- Bu ta pa- pon nel, ta manda na YouTube. Ma, bu ilimina-l ka bu pai kel link ó ki bu pon na YouTube, pai kel link pô riba di kel link, riba di Oh, di ilimina. Yeah, riba di, nau, pur izénplu, óra ki eu ka faze-l tudu, ka si, na kanpiuta tudu, Ok, bu pol na YouTube, trazel pa Facebook otra bes, panha kel link, bu pol riba del na Facebook. Argen ta bai ta txiga ta klika na kel link, ta odjal otra bes. Ah, dja N intendi. N ka meste elimina kel di Facebook. Ya. N ta dexa-l la, Ya. N ta edita kel live, N ta poi link riba del. Izatu, bu ta karega kel link di YouTube, bu ta pol riba del na Facebook. Oh, es ta odja na tudu dos. Yeah, exato. Pamodi, até porque na YouTube é más midjor. Yeah, Ta ser ma, más... yeah, e ta bai lá e ta da visualidade e tudo. Yeah, ma, E si ma, ta, sima também bu pôl na, na YouTube, bu ta bai na kel, na carregal na YouTube pa bu share, pa bu share, por exemplo.